tau. O a'u nei talotaloga ia fai tatala lona soatau, ae se i ou mauaina e pigi e la'u fanau. Ua ou tomanatu Pe sa'o ea nei talotaloga, Pe na silia ona omo i lua fai sau malologa. Ala mai le piliaki tu i le laina mo se taaloga, pe oso loa i le pasi e la mai Salelologa. E lau afioga o le faalogo mai, o le aso manatu, fai mai sau fika, fai mai le Tusi Paia, o le aso nai e faia, e tatou te olioli ma fiafia i ai. Usi mai lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu ia usi mai lau faafofoga. O lo o taamilo nei lo tatou atunuu i le galuega a le Komiti Faa-Palemene ua toe silasila i teuteuga o le Faavae ma le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le faamoemoe e aoao manogi i finagalo o le atunuu i ni itu e saga faaleleia atili ai ia teuteuga, aemaise foi o ni itu e lē talia ai. O le Taitaifono o lea Komiti Faa-Palemene o le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, a o sui o le Komiti o nisi o faipule o le Palemene ua filifilia i ai. O taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le masina o Aokuso, na pasia ai le faitauga lona lua, teuteuga foua o le Faavae o le 2024, faapea teuteuga o le Tulafono o Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tausaga lava 2024. Peitai o le toe foi atu o teuteuga i tulaga faakomiti, ua ave atu ai nei le galuega i itumalo e maua ai le avanoa o le toatele e faaali o latou finagalo. O se galuega foi faapea na faatino i le tausaga e 2020, na malaga ai foi le Komiti Faa-Palemene sa i ai i lea taimi e saili ni finagalo o le tatou atunuu, a o malomaloā finagalo ma manatu i le fausia ai o le Tulafono fou o Faamasinoga o Fanua ma Suafa 2020, faapea teuteuga o le Faavae 2020 lea na pasia e le Palemene ia Tesema o lena lava tausaga. O le Aso Lulu o lenei vaiaso ua oo atu ai lea galuega i le itumalo o Sagaga 1, Sagaga 2 ma Sagaga 3 faapea Sagaga 4, faapea itumalo palota o Aana Alofi numera 1, numera 2, numera 3 ma Aana Alofi numera 4. O le Aso Gafua o le vaiaso nei na amata ai lea galuega i le motu o Upolu, lea na afea ai itumalo palota o Anoamaa 1 ma Anoamaa 2, o itumalo palota o Vaa o Fonoti, Aleipata Itupa i Lalo ma Aleipata Itupa i Luga, faapea itumalo palota o Lepa ma Lotofaga. O le Aso Lua na afea ai Falealili 1 ma Falealili 2, o Siumu, Safata 1 ma Safata 2, faapea Lefaga ma Faleaseela. O le fuafuaga a le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo e tapuni le nofoaga o le nuu o Tu ma Aganuu po o le Cultural Village, ae se i toe tapena le nofoaga e aofia ai Fale Samoa mo le Fono a Malo o le Taupulega. Ua ave ai se tusi a se tasi o faipisinisi o lo o totogi lana lisi i se Fale Samoa o lo o faagaoioia ai lona faleoloa o meaalofa po o se gift shop. Ua faailoa e le faipisinisi le Afioga a Tupuola Eleitino Therese Finau i lana tusi i le Pule Sili o le Pulega o Tagata Tafafao, e na te manaomia se faamaninoga o le faaiuga e pei o le aso e toe tatala ai le nofoaga ma le aso e toe avanoa ai le tatalaina o lana pisinisi i le nofoaga. O le fono a le aufaipisinisi ma le pulega i le vaiaso ua mavae, na faailoa ai e le Pule Sili ni ona atugaluga i faasalalauga taufaaleaga ua faasaga atu i le pulega ua salalau i luga o fesootaiga televavave, le social media. Peitai o le tasi lea o mafuaaga o le tusi a le faipisinisi e fia manino po o ai tonu na faia ia faasalalauga taufaaleaga i le Pule Sili ona ua faalauaitele ae le iloa po o ai. Ua faaalia ai e Tupuola Therese Eleitino Finau i lana tusi, o le a ia ave se tagi o le taufaaleaga i le Faamasinoga e faatūtū lea i le Pulega ma le Komiti Faafoe. O lo o talia se taimi e finagalo ai le Pule Sili e faia se talanoaga e aumai ai sona finagalo i vaega ua faailoa e lea faipisinisi i lana tusi, ona sa maua i ai se fesootaiga i le amataga o le vaiaso ma tapa sona finagalo faatatau i mataupu na laga i le latou feiloaiga ma faipisinisi o lo o lisi i le nuu o Tu ma Aganuu a le Pulega o Tagata Tafafao. O le vevesi a nisi o fanau aoga i le taulaga i le amataga o lenei vaiaso, e leai se ola ma se soifua na fano ai, ae o le tama aoga o le Kolisi o Manuafou lea na faamanualia i se faaolima ma ave ai i le falemai o lo o manuia. O le tala lea mai leoleo a o faagasolo ai suesuega e saili le mafuaaga o le vevesi, ae o ai foi ni fanau a Kolisi o Sagato Iosefo ma Manuafou sa lotolotoi ai. O lea vevesi ua ave ai se tuualalo i luga o upega tafailagi. A se tasi o tama tuai o Sagato Iosefo, le susuga a Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith i alo ma fanau o le Kolisi, ina ia taofi nei loa ia amio le pulea. Ae faapitoaugafa lenei tautalaga i tama aoga uma o lo o ua vaaia i le vaiaso lenei fanau aoga i le taulaga i Apia. Ua toe tulai mai ai nisi o vesiga ma tulaga o lo o tulai mai ai ia fusuaga i taimi o le tuua mai o aoga i lenei vaiaso ma le la vaiaso. E avatu ai lenei tautalaga e faapitoaugafa i le aoga a Sagato Iosefo i Lotopa. E talosaga atu ma le agaga faaaloalo i tama ma teine aoga uma o le tatou aoga o le Kolisi o Sagato Iosefo. Ua matua lagona lava le faanoanoa tele pe a vaai atu i le tulaga o lea agai mai pea le tatou aoga i le lē mafai lea ona taofiofia tulaga le pulea ma amio le mafaufau i totonu o le taulaga o Apia. Ua maea ona faia nisi o faaiuga ma nisi foi o tulaga e faasala ai le tatou aoga ona o le mea lava lenei o le faamisa i nofoaga faitele aemaise le lē mafaufau i mea o lo o afifio ai le atunuu, a ua agai mai lava ua faatuputeleina ma ua agai i se tulaga tatou te le manaomia. E avatu ai le tuualalo ia ma le upu lenei mo tama aoga uma o lo o latou faia pea lenei tulaga i totonu o le taulaga o Apia, ua tatau ona taofia nei. Ma e lē tau fai atu le faafofoga mai a alii pule ma tamaitai faiaoga, ia se i outou silasila ane. E lē matagofie le maimoa mai o le atunuu, aemaise foi nisi o aoga o lo o latou tausi le filemu ma tausi le va nonofo ma tausi le fealofani, a ua agai le tatou aoga i tulaga le pulea ma le leai o ni amio e lē talafeagai e tusa ai ma tama aoga ma mea uma sa tatou ola ma aoao mai ai i futia ua sola ma aso ua alu. Ma e avatu ai foi lenei fautuaga ma lenei tuualalo i matua o tama aoga uma o le Kolisi o Sagato Iosefo, se i tou silasila ane ma outou vaai i outou alo ma fanau le aafia i nei uiga le migao, uiga le mafaufau ma uiga le taupulea. O le a le aafia matagi i se faamatalaga i nisi o le atunuu, alo ma fanau o lo o latou tausia pea ma usiusitaia tulaga pulea ma amio o lo o aoaoina ai outou e matua aemaise aiga. Le Susuga Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith, se tasi o tama tuai o le Kolisi o Sagato Iosefo, ae o se Minisita o le Kapeneta. Ua ave le lagolago o le tatou Malo i tapenaga a le tamaitai o Heilani Bill Kurubu, lea ua avea ma sui tauva o le tatou atunuu, i le tauvaga e saili ai se tausala o le atulaulau le Miss Universe, ua faamoemoe faia i le masina o Novema o le tausaga nei i le atunuu o Mexico. O le lagolago a le Malo na faailo e le Sui Palemia, le Afioga Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, i le sauniga na faapale ai le tamaitai o Heilani e avea ma tausala o Samoa o le atulaulau po o le Miss Universe Samoa. Ua 30 tausaga e le i toe auai se sui tauva o le tatou atunuu i lea tauvaga e tausinio ai tamaitai o atunuu eseese o le lalolagi. Ua faaalia e le Sui Palemia lana saunoaga i le faapaleina o le sui tauva o Samoa o le tauvaga ia Novema o se isi avanoa taua e faalauiloa ai le atunuu i le lalolagi ma avea o se faitotoa o faalauiloa o le atinae o tagata tafafao e fia maimoa mai i Samoa. O lea foi tauvaga tele a le lalolagi e pei ona faaalia e le Sui Palemia, o se isi o taumafaiga maualuga ua faamaite e le vaega o auaunaga tau pisinisi tumaoti i le atunuu po o le private sector. E 130 tamaitai o le a tausinio faatasi ma le sui o Samoa i le tauvaga o le a faia lea i le aso 16 o Novema. Ua savali le 57 tausaga Talu ona talia e le Malo o Samoa le polokalame fesoasoani a le Malo tele o Amerika o alii ma tamaitai pisikoa. O le vaiaso nei ua amata galulue ai le toa-11 o alii ma tamaitai pisikoa mai lea polokalame i le aoaoina lea o fanau a le atunuu, e le gata i totonu o aoga i Upolu ae faapea ai le motu o Savaii. O le Aso Faraile ua mavae na aloaia ai le amatalia o latou galuega fesoasoani ma tuuina aloaia atu ai i latou i le Minisita o le Matagaluega o Aoga ma Taaloga, le Afioga a Seuula Ioane. O le polokalame o Pisikoa na amata faavaeina i le tausaga e 1961 i le taimi o avea John F. Kennedy ma Pelesitene o le Malo tele o Amerika. Manuia le ogatotonu o le vaiaso i fuafuaga ma galuega. Soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le Cash Power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 833 2223 po o le info@pacific40.com. O lena ua mafai ona faafofoga le tatou atunuu i le toe faasalalauina o a tatou tala mai Samoa. Saunia ma fagana atu le sui o le Radio Samoa, le tofa Utagavaia, Tipi Utagavaia. Ia, o lo o faapena ona tuufaatasia a tatou tala mo le faafofoga o le tatou atunuu mai lava i le aso Gafua, lea ua tatou i ai i le ogatotonu o lenei vaiaso. Ia, aua lava foi le faafofoga mai o le tatou atunuu i tala o mea o lo o tutupu i laufanua o le tatou atunuu seia le ta o le 8 i le aso a taeao, o le a mafai ona toe maua i se isi ona faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa. Ia, pei ona faafofoga atu ai le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi i le tulaga o lo o i ai ia fevesiaiga i le va o kolisi maualuluga, ia, ma tulaga pei ona i ai le malovale o inā tetele o lo o faapena ona faaali ma faatino i le nofoaga faatalipasi i Apia. Ia, manatua foi la, talu ai nei lea foi sa tupu ai le faalavelave i tulaga lava o aoga. Ia, ma ona lea ua sosoo, ua sosoo, ua sosoo ia vaega nei o faapena ona fai lava fusuaga kolisi a maualuluga i Apia i le taulaga faatau i Apia, aemaise lava le nofoaga o lo o faapena ona agai atu ai le tatou atunuu e faatali ia latou pasi ia ma nisi o fuafuaga. Mai la le taimi lena, e oo mai le vaiaso lenei sa tupu ai le faalavelave lena, ua leva ona tatau ona mataitu e le Matagaluega o Leoleo le nofoaga lea. Le gata i le taeao, a o le taimi e tuua ai aoga. Ia, a o lea lava e faapena ona matau atu, o lo o faaali pea uiga le mafaufau ma le malovale o nisi o tamaiti aoga i le taulaga faatau i Apia. Ae ai lava se aivalea, vaeane le faafofoga a le atunuu, faaali le malovale i nofoaga faitele, ia ae le faaaoga tatau le tupe ia ma le malosi o matua na faaaooga ai ma o lo o faaalu e aooga ai ma totogi ai pili ia ma pasese ai pasi ma faatau ai lavalava aoga ma nisi vaega. Ia tatou vaavaai lea i le mea lea e tulai mai, a o le faaali o le malo vale i nā tetele i le taulaga faatau o Apia, ae o lo o galulue malolosi nai matua. Talofa i nai matua. O le isi taimi e, e tuu isi mea fai, ae ave lava le faamuamua i le faatinoga o aoga a le fanau. Ia, tatou vaai lea i le mea lea e tupu mai. A, o lea la e tigaina matua e o e fai le maumaga, ia, ma o e fai faiva, ia, ma o e galulue ina ia manuia aoga ia a le fanau. Ia, o le mea lea lea e tupu mai. Ia, o le o i le taulaga ma faaali ai le malovale, ma faaali ai le mikavale, ma faaali ai le fisiou, ia ma tulaga uma faapena, ia, ae le faaalu tatau le taimi, ia e faapena ona alu ai i le aoga. A, lea la ua tatou moku mai ma le taula ma tatou omai i inei. Ua toe tau atu tatou mafaufau i aso ia. A, na iloa ai ta te toaga i le aoga. Toaga i le aoga. Aua e moi lava na tatou aoga, tatou aoga i le aso i Samoa. E le isi taimi ta te augata ta te alu i le aoga. Ae ta te alu foi i le aoga e, e foi lele ta te le faamisa. A, ta te le, ua uma mai lava au au aoga ou te le iloa e au ia pe na oo so'u lima i se tamaitiiti. Ioe. E foi lele tatau lava ona faaaoga lelei le taimi e alu i le aoga. Ia, ma faaaoga ia fautuaga a nai matua, ia aemaise ia aoga Aso Sa, pei o vaega na e faapena ona mafua ma amata mai ai le aoga, ia po o le taimi aoaoina o tatou fanau. A o lea la ua tatou omai i inei, ua tatou toe tilotilo atu i le mea la e tupu mai Samoa, e le faapea tatou. E moni lava na i ai vesiga aoga i aso ia, ia ae le i faapea na faalausosoo faapea. Ae te iloa oe mo mea o tamaiti ia sa tatou aooga i aoga nei, fai lau tala. O le atamamai ia, lea ua i inei. Le gata i inei, o la ua i Ausetalia isi, o la ua i Amerika isi. Atamamai o tamaiti. Ia o isi la ua faigaluega lelei, o isi la ua fai pisinisi. Toatele foi ita alo ma tama fanau aemaise tamalii sa aoga i le kolisi lea o Sagato Iosefo, lea e fai a latou pisinisi i inei. Ia oo i Ausetalia, Amerika, o faataitaiga lelei lena sa tatau ona puepue maua e le aulaiti ia e tutupu ae i le tatou atunuu o Samoa. A o le mea lea e i ai, ia na o le faaaliga o le malovale le mea lea e i ai, e le aai ai se aiga, e le manuia ai se nuu i mea a tama ia e fai. Ia ui i lea, ia tau ina ia aapa atu loa aao o le Tulafono, ia ma tautuana ma tatou maua sou avanoa e valaau ai foi i nai ou aiga, faamanatu i nai ou tei, ia po o uso la e faia le mea lea i Samoa, faamanatu mo latou faaaoga tatau le taimi, ia e faapena ona faaalu ai le taimi e aooga lelei ai ma faaaoga le tautiga o nai matua, ia o lo o faapena ona usu i le galuega. Ou te iloa o le mea lenei o le matua, lea ua tatou omai nei ua fai tatou fanau ua tatou tofo i ai i le tulaga ia pei ona oo i ai nai o tatou matua back in the days. Ia, la e ta te alu lava taitai na o ta maloa i le aoga, ai le lunch, alu i le pasi. Ia, o le taimi foi lena, o la e alu le tama e galue. Ke le iloa pe na alu lau tama fai se maumaga. O le mea moni lava mea na, fai tatou maumaga. Alu le toeaina i le sami. Ia, o isi e galulue faasoloatoa le tausuega o le tupe. Ioe, e misi nisi faalavelave, a o le aoga, e le taitai na misi. Se i vagana matou i Apia i aso ia e e alu atu le asiasiga a le au asiasi aoga, fea lau pili sole? Fai atu, se i oo i le aso kofi, leaga faatoa totogi lau toeaina i le aso Sa. E alu atu le asiasiga i le aso kofi, ae faatoa totogi le toeaina i le aso Sa. Sole. Ia na toe o lava lea matou asiasiga a le matou aoga sa i ai i aso la, tulaga lua a matou. Ia uma atu foi lena, ae le faapea la e le totogia, e totogi lava. E oo atu i le aso e faagata ai pili ua uma ona totogi. Ae ta fai lea la tatala, a ta taua le $20 i aso ia, so le matua tele ia. Ae vaai le pili na ota aoga i la aso, $20. Ailoga e i ai se isi na sau i nei oo se i tulaga lua. Ia, a tele, ou te le iloa pe na i ai se isi o matou i la vaitaimi sa oo se pili se $30. Ioe, o le aso $10. Ioe, $15, $20. Ia oo mai i luga i le kolisi, ia ua fai sina silasila itiiti atu i luga. Ia mea la na e le sa tatau ona ave lelei ai le faamuamua a tamaiti i aoga i le taugata o le soifuaga ua i ai, aemaise e le o toe taugofie tulaga i aoaoga i le taimi lenei, ia sa tatau ona faaaoga tatau le taimi ma alofa i nai matua. Tatou tala lana mai Samoa i lenei vaega o le afiafi, o le a toe maua se isi ona faaopoopoga ia i le aso a taeao i le taeao o le 8. A le i faagasoloina le tatou polokalame, see atu le tulaga o i ai le tala o le tau, ia ma tulaga o le kalena o le faiga faiva mo tatou, ia ona faagasolosolo atu ai foi lea ia o nisi o tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi. O le tala o le tau mo tatou i le aso, ia faamauina le matagofie o le tulaga o le tau mo tatou i le aso, lona mafanafana faatulagaina mo tatou, ia 17, ia pei ona i ai le aso lona malulu 11. Tulaga foi na la i ai le tala o le tau mo tatou i le aso a taeao, peitai o le ai nisi vaega o le a faapena ona i ai nai puaoa laiti, a o lo o matele lava foi na lagi lelei le tulaga o le tau mo tatou i le aso a taeao. Faagasolo atu le aso Faraile 25 18 lona malulu, ia pei ona i ai tatou lagi lelei foi ia le tulaga o le tau mo tatou i le aso Faraile pei ona i ai. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa, 30 tikeri le vevela la i ai le tatou tau i Samoa, 27 lona maualalo. Ia pe a faapena sauni sau faigamalaga, ia tautuana ave lau fualaau, ia ave ia nisi o vaega e tatau ona e alu ma oe, ia aua lava le tausiga o lou soifua maloloina a o e agai atu mo le tatou atunuu o Samoa. Sauni le tatou faiga faiva lenei foi vaiaso Aukilani le faailoa mai. A sua ia Aukilani le gata i fale Aukilani 25 minute te le 6 le taeao. Mou mali atu i le 18 minute ta le 7 le po ananei. One haga faamauina 5 minute ta le 10 le taeao sua le gataifale, mou mali atu i le 14 minute tea 10 le po ananei. Faagasolo atu i Manukau Hits 24 minute tea le 9 i le taeao sua le gataifale, 17 minute ta 10 le po ananei o le faapena ia ona toe mou mali atu ai le gataifale. Muriwai Beach faamauina 15 minute tea le 9 le taeao sua le gataifale, 26 minute ta 10 le po ananei o le faapena ona toe mou malie atu ai le gataifale mo Muriwai. Kalena o le faiga faiva fai mai si vaega lea o le aso lagi lelei taeao lagi lelei faagasolo tulaga Faraile ma le faaiuga o lenei vaiaso beautiful pineapple tulaga o le tala o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu lea e faapena ona ripotia mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani faagasolo i ai au fuafuaga mo le ogatotonu o lenei vaiaso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau. A o le tagata, e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Tavai manuuli. O le upu tavai o lona uiga faainu i vai, pe lau i ai vai. E le o se lafoga logo lelei. Fai mai le tala, sa fai le taua i'a o le sami ma manufelelei o le vao. Na faifai tetele le taua ma iu ai ina malovale le isi gogouli, ae mau taitaia lava e le fugausi ma tali ai loa ma le sua a le fugausi, a o matamata ma le faanoanoa manufelelei. Ono foi lea o manu i le mauga ma fai le latou fono. Ia na amata foi le latou fono i le latou ava. Ia ua oo atu lea o le faasoa i gogouli, ae faapea atu le isi gogosina, Taofi le ipu. Aua le avea se ava i gogouli ua tatou mataga ai i le taua na fai nei, ae tavai uma manuuli. Aua ne i inu i se ava. O upu e faailoa ai se le fiafia ona o se taunuuga le manuia o se faamoemoe. Matau atu lava ma le faanoanoa, tou te le fausia sa matou tuulalo. E malaga na o sui moni o le tatou autalavou. Lea la ua tulai mai le faalavelave ona o tagata ese. O le mea lea ua tapu se tagata ese ona toe sau i le isi malaga a le autalavou. Tagata ese uma, tavai uma o manuuli na. Aua ne i toe faitaulia i le autalavou na tagata, na o mataga e maua ai. Ia, pe faapea foi, se i tautuanā le tatou faleupolu, aemaise lo tatou va faatau faafaleupolu. O Niu Sila lava ia, ma e matau lava i le va tootoo faaekalesia o lo o tutonu ai le ala. E saili le lauga i e fai monotaga i totonu o le ekalesia, ae le o le tafafao tafafao lava afe atu finau mauai i le lauga, ae leai se sootaga i le faalavelave. O manuuli na faafaleupolu e tatau ona tavai. O le isi manuuli e tatau ona tavai, e pei ona taua e se isi sinasina o le atunuu, o le soona faaaoga o le usoga a Tumua ma Pule. Fai mai le mau a lea toeaina, faatoa lalaga le va tootoo lea pe a o se ala e aofia ai Samoa atoa, ia, po o se foga le Malo foi. A o nai maliu, faaipoipoga, ia, po o saofaiga faale-Ekalesia lava ia, e ifo tonu lava i failauga o le Ekalesia. Tavai Manuuli. Ia manuia lau faasauga Samoa. Radio Samoa. O le tatou polokalame faatulagaina na lenei foi vaega la afiafi mai le susuga ia Asiava Tuipea Atonio, ia pei ona i ai le tatou polokalame ma muagagana faa-Samoa moni, ia po o mau faa-Samoa moni i le ogatotonu o lenei vaiaso, seini si ona faaopoopoga i le aso a taeao pe a tatou aulia atu ai i le ola ma le malosi mai le Atua. Ia, sauni mai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso, pe a faapea o le aso lou aso fanau, aso 25 lenei o Setema 2024, ia, pe a faapea o le aso lou aso soifua na valaau mai ia te au, pe a afa tonu o le itula e 7 o lenei foi afiafi ma le tatou polokalame faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Jerusalema e le faagalo e le tumutumu oe o lo'u nei faamoemoe o sa afiafiga fo'i na mo oe la'u pele papa'i pule ia sa te nofo ese atu ae susu e pea le faamalama. Afifio ai Silafau ma Faumuina, susu ai le tamaitai a Taimatua. Alalatai lau fetalaiga mau i siisii ma le mamalu ia Sauluitoga. O paia na wailoa ai oe ia Samoa. Ua numera tasi oe, Papa'i pule ia. O'u mo'omo'oga ta te fia o'o atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua faatusaina i le taelega i Petesa. Papa ua tusia oe i talo Samoa. Faumuina liuga o lau minisita. Faumuina taufau ia tatifaga i le gagana Samoa. O ni matati ae le naua uma e tagata. E aso mua e malou falelea. Na si'i faatu mai luga o le mauga. Si o'u nu'u e o te mimita ai o talaaga ia Samoa. Ua iloga oe i lou tu mai matilatila. Ua numera tasi oe, Papa'i pule ia. O'u mo'omo'oga ta te fia o'o atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua faatusaina i le taelega i Petesa. Na ulava o le loto i lota faasinomaga. Le malu o Vailoa le igoa o le toa. E ui ina nofo mai nu'u ese a o ita o le tama le eleele. E ala fo'i lea o te aiai uli ai ma o pesepese. Ua numera tasi oe, Papa'i pule ia. O'u mo'omo'oga ta te fia o'o atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua faatusaina i le taelega i Petesa. Ua numera tasi oe, Papa'i pule ia. O'u mo'omo'oga ta te fia o'o atu se i toe auau i vailaina. Le vai ua. ua faatusaina i le taelega i Petesa. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road Otahuhu po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Stop! Taofi! Tuu mo feau masani o le Aso Faraile le aso 27 o Setema. Tapena lei au laei ma Han ma tamaiti ae agai atu i le Dine and Dance a le Tui Samoa Manhattan. Tatala faitotoa i le afa le 5, serve meaai taumafa i le afa le 6 ona e go to luma ai lea. Faafiafia i le pō atoa le Tui Samoa Band a o tali le sua. Tuatusi 941A Dominion Road, Mount Roskill. $50 le ulufale, tatala le pa i le pō atoa. Vili mai Liz mo se booking e mautinoa ai sau laulau i le 021 091 07 088. Le Tui Samoa Manhattan Dine and Dance. Siva mai! Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. 1593 Amo Radio Samoa. Faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua i le aso, pe a faapea o le aso lou aso fanau ua tala le tatou laina 3771593, faapena foi le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. O lo o maua lelei mo oe le faamanuiaga le aso fanau, le tatou email on air at radiosamoa.co.nz. Maua lelei ai le faamanuiaga le aso fanau ma le aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. Lelei, o le tatou faamanuiaga lea ua sau i luga o le tatou Facebook page mai ia Gloria Mauu. Faamanuiaga o le aso fanau o si o matou tinā ia Malia Makerita Mauu o Magele. Vivii fai ae o matou loto i le Alii, ua aulia mai ai e oe le tinā e peleina ia i matou, lau fanau le atoaga o lou 51 tausaga. Le aso 25 o Setema 2024, e le mafai ona matou faagaloina lou alofa ia te i matou le fanau i aso uma lava e te usu ae lava e tatalo mo si o tatou aiga. Faapea lau Rosalio le tinā paia o Maria, auā le puipuiina o i matou le fanau, faapea fanau a sea fanau, ae le gata i lea o talosia ai foi galuega si o matou tama ia Gaoa Apelu i aso uma. Ia alofa le Atua toe foai nisi aso se tele tatou mafuta ai lenei olaga le tumau. Happy birthday mom, alofaaga mai lau fanau ma fanau a si au fanau i Niu Sila nei. Alofaaga mai a Gloria Meau mo oe i le atoaga lou 51 tausaga i lenei foi aso 25 o Setema 2024. It's a celebration. O le isi tatou aso fanau le ua taunuu mai luga o le tatou imeli lenei afiafi, birthday greeting to Anovale Anae Ulisese. Faafetai i le Atua i lenei taeao fou ua mafai ai e si o matou tinā matua ia Anovale Anae Ulisese ona aulia mai lona 76 o lona soifua. Faafetai tele tinā i lau tausiga, o au fautuaga mo i matou le fanau. O le matou tatalo ia saga faaopoopo ma faamanuia pea le Atua i lou soifua, aua le tatou mafutaga i lenei olaga. Alofaaga mo oe mai lau fanau Niu Sila, Ausetalia, faasilisili ai si au fanau o lo o i Saasaai i Savaii. Manuia tele lou aso soifua mum, we love you. Alofaaga nā mai ia Tea's family, birthday person, Anovale Anae Ulisese atoa i le aso. Ia lona aso soifua 76 tausaga o le matua o le tina, viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia i tausaga e tele ua aulia mai e le tina i lenei foi aso. Pau lana o lau imeli lea ua taunuu mai ia te au i lenei foi vaega o le afiafi, a se i ou toe saili atu pe i ai se isi au imeli ia mo le faamanuiaga o le aso fanau, ia a leai, ia ua osi kolosi foi le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua ia latou mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. It's alright, baby. We're gonna have a good time tonight. Let's celebrate. Ia lelei, pau lana na ia o faamanuiaga lea ua taunuu mai ia te au i lenei foi vaega o le afiafi ma le tatou polokalame. Ia aemaise le tautua le Radio Samoa 15 93 Amo mo i latou uma lava faapena ona aulia mai le aso outou aso fanau ma aso soifua. Ia o le tatalo a le Pulega ma le aufaigaluega a le Radio Samoa 15 93 Amo, manuia tele outou aso fanau ma aso soifua i le aso. Tatalo i le Atua toe faaopoopo ma fai atu nisi aso, ia ua lava ia outou aso soifua, ia mo le soifuaga o lo o tatou i ai. Ina ua 23 minute o le talo le itula e 8, se see mai se uso ia Betty Key. Faafiafia atu mo tatou uma lava ua aulia mai le aso aso fanau. Se i aumaia le aluga, se i fai saka miki. O le pesa le penino Tiafau. Kava, ia ma le susuga ia Betty Key the man. I lenei foi afiafi. Happy birthday to you all. We're 193 Amo. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele, faapea Manurewa, mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Tuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. City Cars.nz. O fuafua sau tafaoga i Samoa, manatua le Return to Paradise Resort, e 43 ona potu faapea villas e 29. O se faletalimalo e fetaui lelei mo tafaoga po o faatasiga a aiga. Fai ai lou aso tele i le falesa ua tapenaina mo le lua faamoemoe. E oo atu i le 400 tagata valaaulia e talia. Return to Paradise, na filifilia le Toa Samoa e fai malolo ai. Lagolago le faletalimalo e umia ma galulue ai tagata Samoa. Tagai ane i le returntoparadiseresort.com pe valaau loa lou ofisa malaga. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e le toe tauau fagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu, e ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati 14 minute ona tala o le itula e 8 tala 8 faatasi mai le susuga i le alii malu o le Malo Tu Manuvao Siki Asiu. Ia, ua lava foi le tatou polokalame pei ona i ai o oe ma le Tulafono i lenei afiafi. O le i auina atu nei tatou faasilasilaga seia ua liliu ane ou te faafeiloai ma faatalofa atu nei a tatou uo ma paaga lea e mafuta mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu Gloria Mauu, faafetai le faatasi mai. Le gata foi lea faatalofa atu ia Jericho Motorway le mafuta mai kisa so le fai. Luga o le tatou YouTube channel faatasi mai ai Amelia Faamoana. Faatalofa atu foi le tatou polokalame ia Sitolo Milo, malo le soifua manuia. Faafetai Amosa i luga o le tatou YouTube channel, Cecilia Tuigamala. Malo le galulue. Faatalofa atu ia Lucy Atatai, le faatasi mai Ethan Sione, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi ia John Leota, Rita Togiatama, Alo Sina Aati i luga o le tatou YouTube channel. Se uso ia Herman Courts, faatalofa atu, malo le soifua manuia i lenei afiafi. Ia, faafetai foi le faatasi mai le tatou polokalame, ia ma le tatou tautua i lenei foi afiafi. Michael Coast mafuta mai ai le tamaitai ia Tina Gauong, malo le soifua manuia Tina, malo foi le galulue i lenei aso lulu. Faatalofa atu ia Niko Laulu, malo le soifua manuia, ia le gata foi lea Pelenisi o Sovale, malo faafetai le faatasi mai i lenei afiafi. Faatalofa atu le tatou tautua a fea le isi vaega le isi itu lea. Ia, Alfa Dominico, faatalofa atu a Alf, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi ma le tatou tautua ma le tatou polokalame ia pei ona i ai. Faatalofa atu foi ia Soa Felice, malo le soifua manuia Soa, alofa atu mo oe, faafetai le faatasi mai i lenei afiafi ia ma le tatou polokalame pei ona i ai. Nisi a tatou paaga ia ua le maua outou suafa ia ua fai si masau i luga o lenei masini a. Ia, ae alofa tele ma outou ma le tatou tautua pei ona i ai le Radio Samoa 1593 amo. Nai e tatou faasilasilaga Team No Excuse Sumpa Talofa Samoa. Manatua le tatou Sumpa le Team No Excuse i Aso Tofi ona masani ai, faia lea le oma i Otara Music Arts Centre le taulaga faataua Otara i le afa le 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Sumpa, susu mai tatou fiafia ma faamalositino a faatasi ai aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi numera 6 pa 100 i Lindsay Crescent i Otara. O le vao filifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o le faapoipoga o le maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo sii faaaloalo, a faalagiga o ekalesia ma le tele o gagana faaaloaloga i le $70 lona tau. Na le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hope Avenue Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593 262 1593 pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz fai mai ai sau oka o le tatou tusi na pe a manaomia. Tama whanau a sau tulou Samoa lau faafofogaaga, ae i le ava ma le faaaloalo matou te tatalo atu ai le paia ma le mamalu o tama whanau uma o le tatou nuu o Asau o lo o afifio ma papaaao i Niu Sila nei. Paia lava lea aua le afifio o aiga ma le mamalu ia Salafaie faapea o le a faia le tatou mafutaga i le Aso Toonai nei, aso 28 o Setema i le Maota o Tufuga Solomona, a tutau i le tuatusi 32 Rapson Row i Otara, le itula e 1 i le aoauli. Faamoemoe aua lava le faamaopoopoina o tama fanau aemaise le atinae o la tatou mafutaga i le lumanai. O le a talanoaina ai foi nisi o mataupu ua uma ona tapena. Momoli atu ai lo outou soifua i le aso taupuaina i le alofa ma le agalelei o le Atua. Mo nisi faamatalaga faafesootai Tufuga Solomona i le 021 084 59 888, 021 084 59 888 po o Tuvao Fono. Manu i le 022 169 2182, 022 169 2182. Faafetai. Laise tatou faasilasilaga itumalo Siumu. Ua malama nei le ulugalu ma ufitia i le vaai le malu o le tapuitea. Ua taoto foi le ataata mai le tulafasa. Faatulima i ou paia Samoa i Aotearoa nei. Tainane paia faale-Atua i so o se fata. Tulou, tulou lava. Faapitoaugafa se valaau faaaloalo mo lenei itumalo Siumu, mai Maninoa seia oo atu i Saaga. O nai o tatou paolo foi ma gafa tatou te malu ai. E afifio ai le Lao Tuuu Tulapai Olo i le aso Toonai nei, aso 28 o Setema le itula e 4 i le afiafi, i le tuatusi 15 Emery Avenue i Magele. Pei ona tasi ai le tofa ma le faautaga, se i toe silasila ma faamautu tapenaga uma mo le tatou faamoemoe i le masina fou. O lo o totoe pea le isi vaiaso mo tatou tapenaga. Lelei le tatou toesea nuu potopoto. A tele popo e valu tulou o le taumasuasua foi lea o le tanoa. Mo nisi faamatalaga faafesootai le 027 269 7426, 027 269 7426. Tofaeono Tupuola Lafi Itula, Asuao Sio Faalogo, Utai Levi Tusa, Lua Toloa Tavita Sua, Tuuu Talaepa Tulapou Olo ma le itumalo o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Alo ma tama whanau uma le afioaga o Magiagi. E faasilasila atu ma le agaga faaaloalo i alo ma tama whanau uma o le afioaga o Magiagi o lo o alaala ma papaaao i Niu Sila nei. O le a faatino le tatou mafutaga i le aso 28 o Setema o le aso Toonai lea, le itula e 2 i le aoauli. O le manatu o le a tatou auai faatasi i lena aso. A naunautaiga lava ina ia maopoopo a tatou fuafuaga mo le afio mai o le tama a le Malo, o le tama whanau o le tatou nuu, le afioga ia Lautimuia Lofa Uelese Vaai. E faia le tatou mafutaga i le numera 8 Our Street i Otāhuhu i le Otāhuhu Rugby Club Hall. Mo nisi faamatalaga faafesootai mai le numera o le 021 266 3200, 021 266 3200 po o le 021 287 0202, 021 287 0202. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Tama fanau a Vaiala, mo alo ma tama fanau a Vaiala, faamolemole faamanatu atu le tatou faatasiga i le maota o Mauga, a Lagafuaina Jason i le Tuatusi 109 Hillcrest Road i Papatoetoe, le itula e 1 le aoauli. E faamanatu foi le tatou resitala aemaise nisi tapenaga e pei ona ioeina. Mo nisi faamatalaga faafesootai le telefoni le 21850 346, 21850 346, po o le 021 357 661, 021 357 661, ia po o le 021 299 5895, 021 299 5895. Faafetai Seinia Penuula ma Ilo Nuu Vailaau le tatou faasilasilaga lena. Mafutaga Soofaatasi Faifeau Samoa i Aukilani, tulouna ia o paia Samoa le ao mamala, ae faasilasila atu ma le faaaloalo i le mafutaga a le mamalu o le Mafutaga Soofaatasi a Faifeau Samoa i Aukilani. O le a faia le tatou fonotaga i le aso Tofi nei, 26 Setema i le afa 10 i le taeao, i le Maota Fono masani i le Maota o Samoa i Magele. E valaau faaaloalo atu foi nisi o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o fia auai i lenei mafutaga ina ia susu mai ma tala mai aao tatou nutimea faatasi, aua lava le manuia o tatou tagata Samoa i nei laufanua ua outou afifio ma tatou aumau ai. Faafetai laulau a le Mafutaga Soofaatasi a Faifeau Samoa i Aukilani o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Mafutaga alo ma fanau a Saleilua i Falealili. E talo atu ma le faaaloalo o le a toe faia le tatou feiloaiga i le aso Toonai nei 28 o Setema i le 12 i le aoauli. Nofoaga masani, manatua mai le tatou resitala e $30 mo nisi faamatalaga faafesootai le telefoni o le 027 299 9413, 027 229 9413. Faafetai tele Seinia le Taitaifono ma le laulau. Ia, lea ua tulai mai le tatou taimi le uati lea toe 4 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, manatu e ta le itula e 8, ia ona sosoo lea ma le tatou polokalame ma le susuga i le alii malu o le Malo. E i nisi a tatou faasilasilaga lea e totoe mai ia te au i lenei afiafi, manatu o le a toe auina atu, ia pe a maea nisi o tatou polokalame fuafuaina o lenei foi vaega o le afiafi. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E leai se totogi o auaunaga a le Mapu Maia mo aiga e moomia le fesoasoani i auaunaga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mafai ona faafesootai e le Mapu Maia ia auaunaga. E fesoasoani foi le Mapu Maia pe a moomia se faamama avega i taumafa mo taimi faigata ma faalavelave faafuasei pe a moomia. Faafesootai loa le Mapu Maia i le telefoni 0800 21 21 22 mai le afa le valu i le taeao i le 5 i le afiafi. Afia maua sosa Omega Cut Ia lologi moa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Fili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Ua tatala le lālā fou o le Deals Direct i le Aso Tofi, aso 29 o Aokuso, i le tuatusi 50 Lovegrove Crescent i Ōtara. E te maua ai oloa mo lou maota pei o mea fale, umukuka, kapeta, mea faigaluega, ma isi tele o oloa. Valaau loa le Deals Direct i le 214 9970. 214 9970. Tatala 7 aso mai le 9 le taeao i le 7 le afiafi i le 50 Lovegrove Crescent i Ōtara. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Le tatiana ma nisi na o faafiafiaga mo tatou i lenei afiafi na ua 2 minute ua tea ai le itula e 8. Ia, e fiafia e faafeiloai atu le foi ua faatasi mai le susuga i le Alii Malu o le Malo, Tumanuvao Siki Asiu. Ia, ua lava foi le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. Ia, pei ona i ai ia lenei foi aso lulu. Lelei lava foi le fai ma tatou talatalanoa i le susuga i le Alii Malu o le Malo, faamanatu mai ia te i tatou, leaga lea ua tatou sauni atu foi i le taumafanafana, toatele ai foi le au lavavale, toatele foi le au lekea i le Tulafono, toatele foi latou o le a asia le tatou hotel. Ia, o tulaga la lena e pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi o Oe ma le Tulafono, ia, mai le Susuga i le Alii Malu o le Malo i lenei foi afiafi. Faatalofa atu Tumanuvao, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai feau ma galuega pei ona i ai tatou. Ua faia le tala foi lele, se ina amuia oe sole. Ae o le tala a tatou foi lele ua ae mai le taimi manaia oe na o lou lelea, ua ae toe lelea mai. A lea la tatou faia le tala foi, na o le mea pipii i le pau lea lelea ai. E alu mativa. Ia, atu le faamalo ma le faafetai foi i le Atua i lenei afiafi ua tatou maua lenei laolao, tatou feiloai ai, ia faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei itula o le afiafi, so o lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope. Ia, faafeiloai atu e le gata foi i auauna paia a le Atua, tupu ma ee o le tatou atunuu, tama ma tina matutua, aemaise o tatou paga masani, ia o le tatou polokalame o oe ma le Tulafono i po Aso Lulu tailua, o lo o tatou feiloai ai. Ia, tatou talatalanoa ai foi i nisi o vaega e ono maua ai oe ma au. Ia, nisi o vaega e ono lokaina ai oe, ia ae le loka au. Ia ma nisi foi o vaega e ono puipuia mai ai le tatou atunuu mai nisi o vaega. Ua vaai atu solo le mea lea ua i ai, pei ua ese lava lau vaai ia au ia. Pei ua sesega foi lele lau vaai. O tatou e lelei lava le fai ma pipii i le amo o le vaa. I, po o le tele o le pauka la e faaila ai foliga. A foi la o le tauke loa oe alii tuma o le vaa. Ua e fai mai le mea o le pauka. Faafetai le ausaiga sole. Faafetai le ausaiga. Ia loa e faapea tatou ai na le kupa vaivai e fiafia e faaaoga le mea lea o le pauka. Ae leai. Tatou foi i le isi taimi e faaleago ai a la e laku laku sao a taoga sao a le pauka paepae foi lele a. Ia na faapea la io tagata ita ke paepae ae le iloa le io paepae le pauka taua. Fai mai, uma loa aveese le pauka. Ia ae amata loa leaga foliga. Amata loa papala foliga ma faafofoga tatou atunuu. E, avea foi lenei afiafi. E avatu ai faamaisega sau, ne i te i ua galo. O le aso lea na faamavae atu ai foi si a matou ekalesia, ia, i le tofa Matila Misasi. Ia, mai si a matou ekalesia se fitu i East Tamaki, ia, mai le afioaga o Lalomanu, ia, ma Taga i Savaii. Ia, avatu ai foi ia moomooga alofa foi ma faamaisega i le tatou polokalame i le tausi ma le nofo a alo. Ia, e le gata i lea, ia, o so o se tafa lava o lenei atunuu ma lenei lalolagi o lo o i ai ia lo tatou atunuu o lo o ufitia i le ao pogisa ona o le malaga a le maliu ma le oti, po o le valaau paia foi a le Atua. Ia, avea lenei afiafi e avatu ai faamaisega i le tatou polokalame. Ia manatua foi sau, ia ona o le Atua tatou te maua ai le mapusaga ma filemu i taimi faigata. Ia avatu foi i lenei afiafi. Afai o mafatia lou finagalo, ia i ai faamafanafanaga ma le filemu o le Atua. Malo. Faafetai ia Tumanuvao. Ae le amatalia le ta polokalame, ua tatou aga atu i le taumafanafana. Malie. Ou te iloa e i ai ta mataupu lea na sau ma oe. Ia, ae i ai vaega, e lua vaega na tau ai lou mafaufau i le ta polokalame i le afiafi lenei. Ioe. Manatua foi e lua vaega o mea nei e tele ina tutupu i le faaiuga o le tausaga. O le malemo i le sami. Tai. O le lua, o le mu o le fale. Ia. Ia, pei foi o na ua e silafia Tumanuvao le faalavelave i le vaiaso lenei, po o le faaiuga o le vaiaso lenei. Ia, lea sa tulai mai le faalavelave i Magele. Ia, ou te iloa na foi i lau susuga nisi o faamaumauga o le tatou faalavelave. Pei e avea nai vaega na e faapena ona faamanatu mo le tatou atunuu mo le tata polokalame nei afiafia Tumanuvao. E ese le manaia o le vaega lea ua e tanoa i le afiafi lenei sau i le tatou polokalame. Aua o vaega ia, pei lava ona tatou talanoa ai, o vaega o lo o tutupu i totonu o le tatou siosiomaga ma le lautele ma nofoaga o lo o tatou nonofo ai. Tatou talanoa la i le vaega lea o le, o le malaia po o le afi. Lea e tele na faaletonu ai nisi o laoa ma maota. Pei foi ona e taua, maumau ai le soifua, aemaise foi le, le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, o le upu moni lava e le e mafai foi ona natia, o lo o ua i ai le matou fesootaiga mo tatou aiga o lo o aafia. Ae pau lava ona ou faamanino i vaega ia e sau, mo le silafia e le tatou atunuu, e le o se taimi lenei tatou te tusitusilima ai, Ia. mo tatou tuuaia ai, po o ai ua sese, po o ai ua leaga, a, po o ai na mafua ai. Pau lava lea o le mea e manaomia i le afiafi lenei Saua ma lenei vaitaimi, o lau tatalo ma lau tatalo, ina ia fesoasoani i nai aiga o lo o mafatia. A, taua ia o le vaega lea mo le silafia e le tatou atunuu. A, o vaega o lo o tutupu, ia, e i ai le upu foi lele, e i ai le taimi e sasi ai le faaiuga fai. E i ai le taimi e tutupu ai faafitauli. Muamua, Tatalanoa i le vaega lea o le afi a. E i ai le taimi e tupu ai faafitauli, o le solitulafono ua faatinoina e se tasi e taumafai e susunu se fale o se tagata. Ia. Vaega muamua lena. Lua, ua i ai le vaega ua i ai se faaletonu i masini ma vaega o lo o tatou faaaogaina i o tatou fale, tala faataitai, o le telefoni, o le laptop, o le laau, a, o vaega faapena. Po o se vaega foi o le power, ua le lelei po ua le, ua i ai se faaletonu, mafua ai. O le isi vaega, ua i ai faalavelave ua tutupu, ona o le foi mai lea o le tafaoga o le po e sau e oga, ae sau kuka. A, o le isi vaega lea. Lua, ua i ai le vaega ua mafai ona e faatinoina ai se galuega e faia se meaai tulou, a e mui. E te le o oga, e te le o aafia foi i le fualaau faasaina, peitai, o lou le lava. A, ia, o le isi la vaega o lo o tutupu ai faafitauli ia, o vaega pei o, o moli gao. A, ia, o vaega foi ia, o le isi vaega o tatou heaters, a, po o masini faamafanafana, a, lea e alu i le kesi. Tele ia o vaega e ono oo ai faafitauli lea o le mu o le fale, faatamaia lea o, e le gata i taavale, o fale, o meatotino, ona o vaega ia. Ae pei ona ou taua i le taimi ua sola, o le taimi lenei, se manaomia lava lau fesoasoani ma lau lagolago ma lau tatalo i aiga o lo o mafatia. A, aua o le upu moni lava lea sa, sa fai lau faamatalaga, e i ai le taimi e tutupu ai mea faapea ma, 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 ma faafitauli faapea, e te le mautonu ai ma le oo ai lau fuafuaga ma sau gaoioiga i se vaega sa tatau ona i ai, ona avea lea ma vaega e faatamaia ai. Vaega muamua, a, pei o le vaega lea ua lo o tuufesili le atunuu, a, ma ua toatele nisi o i latou faapea, o fea na i ai matua? O fea na i ai le aiga? A o lea ua i ai si tama po o si alualu toto po o ai o lea ua maumau le soifua. Sau, e faigofie ona faalele le faamatalaga. A o le faigata ia na faatino. Pei la o le faamatalaga lea, o se tala faatusatusa, a. Lavea loa le taavale, ou te fai atu foi, o fea na i ai, tulou i le faafofogaaga, o fea na i ai maka? Faafefea ona lavea le taavale? Ae talitonu mai oe sau, o le taimi e lavea ai le po o ai le tagata fai mai ua uma ona aoaoina ia ave, ave lelei, e oo loa i le taimi e tupu ai le faalavelave, le mautonu le mafaufau. A, o i e avatu faafautuaga i le tatou atunuu, ia lava lau toa. A, so o se faalavelave lava e tupu, aua e te vavevave, aua e te popole vale. A, tulou le gagana ua faaaogaina. A, la ia ma se eseesega mo le tagata malemo, tulou. E te popole lava i totonu o le, o le vai po o le sami. E alu lou malosi i lou popole, alu ai lou mafaufau, ae le mafai ona faatinoina le galuega ma le gaoioiga e faasaoina ai oe. A, e avatu ai foi faamaisega i aiga, a, aiga na lua, o uo ma e masani, ia, aemaise lava i latou e matua foi o le alualu toto lea na maumau le soifua i le malaia lea na tupu i le vaiaso na tea atu nei. Pei lava ona ou fai atu sau, e faamata e faigofie i lau tilotilo ma lau silasila Samoa, ae tele ia o le aafiaga o lo o aafia nei o tatou aiga nei ona o le faalavelave o lo o tupu, a, lea sa tupu. Ma o le upu moni, o le vaiaso na tea atu nei, o le tele ia o fale sa faatamaia e le malaia. A, pei la ona ou taua, o nisi o fale, ua i ai le masalomia na faatupu e se tasi le fa, se, a, se soligatulafono, taufai susunu le fale. O i ai nisi, o lea, pei la o le faalavelave lea, o lo o faia pea suesuega a le Matagaluega a Leoleo, o le Matagaluega a Fuimu, po o le a, ia, ma le, ma le eletise, po o a ni mafuaaga. E le mafai la ona ou talanoa i le taimi lenei po o a ni mafuaaga, aua o le upu moni, ou te le o mautinoa. O lo o faia suesuega, a, po o, o le a le mafuaaga na ai ona mafua ona tupu. A, ae po o le a foi le mafuaaga ua ala ai ona maumau le soifua o le toatasi. A, ia o vaega ia, pei lava ona ou taua i le taimi ua sola, o lau fautuaga i le atunuu faamolemole, aua tatou te vavevave tatou te faia ni faaiuga mo tatou tusitusilima, ae pau lava lea o le tatou tatalo mo le filemu o le Atua i nai aiga o lo o mafatia. A. Malo, faafetai la Tumanuvao mo le vaega lea. Ia pei ona e saunoa i le vaega lea po o le tatou faalavelave na se i mavae atu nei. E le o se taimi lenei tatou te tusitusilima ai, po o ai e sao a o ai e sese. o le faigata o le vaega lea ma le faanoanoaga o le vaega lea, ia o lea e maua i a tatou tala ua maliu ai se aulototo e 4 tausaga. Ui i lea Tumanuvao, ta te le i see atu i le isi vaega. O lo o faatuputeleina pea tagata leiloloa. Sao lelei. Lua vaiaso talu ai na alu atu ai ia lua talii ma fai mai, o le tamaitiiti o lo o leiloa e aoga ia matou. O le a ou taofia le igoa o le aoga. Ia, a o lea foi talu ai nei, lea foi na i ai le tama na leiloa foi. Tumanuvao, o mafuaaga o nei mea o tagata o i ai nisi o i latou o faia nei solitulafono pe pau o le tagata ia ua nofonofo lava fia alu ese mai le fale. A o lea na ta talanoa le i mamao atu nei. I le vaega lea, a Tumanuvao. Tele ia foi o mafuaaga e ala ai ona leiloa o tatou tagata. A tatou talanoa malamalama. Pei lava o te, ou te talitonu o lea ua maua ia si alo lea sa leiloa mai i le aoga lea i Manurewa. Manurewa. Lea ua i le pitonuu lea o Manurewa lea sa i le aoga lea o le a le taua. Lea na maua. Ae au fika i ai o lau le taua nisi o vaega o auiliili o le vaega lea. I le mea lea na nofo ai le alo lea ma le vaega na maua ai. Ola se mamao. Ai o le alo lea, o lo o i ai nisi o manaoga faapitoa. Ah, i ai nisi o manaoga faapitoa e le gata i lona tino o lona mafaufau. Ah. Faigata ia ona fai e le Matagaluega a Leoleo se faaiuga, pe aisea ua oo ai o ona e faasolo ia suesuega. Nisi nei o mafuaaga sau ma le faafofoga a le tatou atunuu, e ese le taua o le tatou polokalame ma le faamanatu. Afai o i ai nisi o outou aiga o lo o nonofo na o i latou faamolemole, siaki, vili. A vili ua le talia, e tatau ona alu se tasi e siaki. Toatele i latou lea o lo o leiloloa po ua misi foi. A, nisi o i latou e nonofo na o i latou. Lua, nisi o i latou o lo o maua i le gasegase o le mafaufau. Ia, taua loa le gasegase o le mafaufau, e lua vaega. Gasegase lava ia mai masani o le mafaufau foi lele ua le o mafai ona faia se faaiuga tonu, ma le gasegase o le mafaufau i aemaise lava tama ma tina matutua ua galogalo nisi o vaega. A, na ona me'i atu lava i fafo i o i le auala, le toe iloa loa toe foi mai i lona laoa po o lona maota, a lea e tutu lava i luma, tulou Samoa ma le faafofogaaga. Ona savalivali loa laia lea, a, e mulimuli ane e fiu le aiga e saili, a ua ese le vaega o i ai. Autistic, po o a, lea o lo o i ai tatou alo ma fanau foi ia e le iloloa tautatala, a, e silou pe vaivai foi lo latou malamalama ma lo latou mafaufau. Tele o i latou, manatua, i nai masina ua mavae atu, e le i mamao atu nei ia, a, lea na le iloa ai se tasi o alo, ae maua atu ua, ua malemo. Ia. A. Tele vaega o lo o silasila ai le Matagaluega i nisi o i latou ua leiloloa o lo o tausailia, pe o i ai se vaega o se soligatulafono ua faatinoina. Ae ua mautinoa lava ia e le Matagaluega a Leoleo nisi o vaega o i latou o gasegase o le mafaufau. Nisi o i latou o lo o o e tafafao ae le taua i o latou aiga mea o lo o i ai, ona leiloloa ai lea. Vaega muamua, lea sa i ai si tama foi lea e i ai ia nisi o tama na leiloloa, maua atu ua maliliu, a o le mamao lava mo latou fale. A, ua see, a, po ua oso se mai, a, tele ia o vaega. O lea ou te vaai ai i luga o le tatou upega tafailagi i le taimi lenei, lea o lo o i ai se tasi o tama o le tatou atunuu lea o lo o tausailia. A, ia o le fautuaga lava ia i le tatou atunuu, afai o lo o i lou laoa po o lou maota, e le o se galuega alofa lou faia ma taofi ai. O le galuega alofa, o le vaai faalelei ma vili le Matagaluega a Leoleo e saili ai. Ae ese foi le taua o le vaega lea pei ona pei ona ou taua i le afiafi lenei. Afai e te silafia e isi isi o lou aiga aemaise lava o tatou matua o lo o nonofo taitoatasi, fai ma siaki. Aua o le fesili, o le, o le fesili lava ia sau, o le a faafefea ona faatoa iloa e le tatou aiga lua i le tolu vaiaso talu ona le iloa? A o lea e vavalalata le mea tatou te nonofo ai. Yep. Faigofie ia o le tali o le fesili. E le o i ai se tasi o siakiina po o okay i latou. Ah, o i la le avatu faafautuaga i le tatou atunuu. Siaki o tatou matua, siaki o tatou aiga. Pe ia, pe na o le vili. Ah, ou te faafetai i le tatou atunuu mai atunuu mamao sau. Ua i ai nisi o lo o valaau mai Ausetalia, faamolemole lava si ou tama po o si ou tina, se uso foi se tuafafine, ua atoa nei le vaiaso matou te le o toe talanoa, e mafai ona siaki po o faigofie ia o le vaega lea. E fai, e augofie le Matagaluega. e fai le siaki lea mo oe. Ah, auā le gata le saogalemu o i latou, a o oe ina ia maua se malologa o lou mafaufau ma mautinoa lelei, o okay latou. Ah. Ae e le o se mea fou, a o se vaega e le tatau ona tupu le vaega lea. O nisi foi latou o lo o misi mai aiga, ua o atu ai le aoga, ma o atu ai ma latou uo. Matua afai o i ai nisi o alo ma fanau o le atunuu o lo o i lou laoa po o lou maota, vaega muamua, e le, e le natia le vaega lea sau. Afai ua fai se faiga uo a, a sou alo ma se tamaitiiti o le ua alu atu i lou fale i le afiafi, faamolemole, tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo e faailoa o la e saili e le aiga le tamaitiiti lea. Tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo ma faailoa i ai, o lea e i i simi a. Ae ala ona le taua e le tatou atunuu, ona e solitulafono le mea la e fai. O lea e alu atu le tamaitiiti po o le tiniititi 14, 15 tausaga, ae fai uo ma lou atalii po o lou afafine. Fai ma le mautinoa. Fai ma le mautinoa. E te silafia i ina, o le solitulafono ua ua le vilia le Matagaluega a Leoleo. A, a o lau fautuaga lava ia, ia tailo i ai sau. Ua sau lou afafine tulou foi le faafofoga a le atunuu i le afiafi lenei e sau 14 tausaga ae sau faapea mai ma sau tamaitiiti, a, ke le tuu i se avanoa, vili le Matagaluega a Leoleo, aveese. A, tuu lou alo ae aveese le tamaitiiti lea. Pe logo i le aiga, logo i le Matagaluega, ia ua ke le iloa po o i le aiga, a, ae logo i le Matagaluega a Leoleo ina ia silafia ma omai e fai se fuafuaga. A, ae o le vaega lea e tatau ona silasila i ai le tatou atunuu, tatou galulue faatasi. Muamua, mo le saogalemu o i latou o lo o misi mai o latou aiga. Lua, mo nai aiga o lo o tausaili i o latou tagata. O le faafetai pe a faapea e se atu ia oe aua o lau susuga o le malu o le Malo na e te malamalama i le Tulafono. Ah, ae a se mai ituaiga ia i ai matou, ia e lua lava mea ia. Se loa ia Isaako, ia tailo. Se mai loa i kama sese. Ia, lona uiga o le vili o leoleo ma vili ma le ambulance. Sa i ai se tama sa misi mai lona aiga i le masina na se i mavae atu nei. Na maua e se aiga. Ia. Ah, na maua e se aiga i le auala tulou le faafofoga a le atunuu. Ah, ou te faafetai i le aiga lea. Tele ia o le pisi fai mai isi aiga sa i ai a latou fuafuaga i le afiafi, peitai, faaavanoa le afiafi lea na vili ai le Matagaluega a Leoleo ina ia saili se fesoasoani. Ah, faigofie ia o le vaega lea. Sa i se tinā sa ou vaai ai i le malae vaalele i le vaiaso na se i mavae atu nei. Ua te i ai le afe mai o si tinā lea ma tuitui i lau taavale ma ou iloa ai o lo ua misi le tinā. Ah, ae na ou iloa ai foi, e i ai ia vaega o le gasegase o le mafaufau o lo o i ai. Ia, ou te le i tiute i le taimi lea sa ou vilina le Matagaluega a Leoleo. Aua te popole. Pau lava lea o le vaega o lou vili i le 111. Pe fai mai o le 105 pe afai o se faalavelave faafuasei, e le o se faalavelave faafuasei. Ae ia te au lava ia, e moni e le o se faalavelave faafuasei, ae ono tupu ai se faalavelave. Pe a e vili le 111 i le Matagaluega a Leoleo, pe afai ua e maua se isi o i latou o lo o ua le iloa, a po o i ai foi se vaega o afaina ai lo latou mafaufau. Le isi vaega Tumanavao lea sa afea i lau saunoaga, aemaise lava o tai ai tagata matutua foi ia ua liloloa. A, e i isi tagata matutua o lo o malamalama lava. A, ae maua le mea na o le nofonofo atu atu luga o savalivali. Ia manatua e i ai tagata matutua foi ua amata ona lost le, le memory. Ia, a, ia, sao. A, e faamanatu ma fautua mo le tatou atunuu, aemaise fanau ina ia vaai faalelei ni tatou ma, aemaise la le Tumanavao le vaega lea e taumafai e tau faapupula atu. Pe a faapea o se aiga o lo o i ai se tama, aua ou te iloa e fai uma e aiga nei ia ala o le Tulafono, vili outou. Ia. Ina ia maua se fesoasoani, ae aua ne i taofiofia, leaga tatou te le iloa, e o lo o i ai fualaau a le tagata matua le tatau ona a Tumanavao. Ia, taua ia o le vaega lea. A, e manatua foi sa, toe faamanatu le atunuu. Fai mai lava le fautuaga a le Matagaluega a Leoleo, a i ai se isi o lou aiga ua le oo atu i lou fale, 24 itula, ona fai lea o lau lipoti. O lau fautuaga Samoa, aua tatou te faatali i le 24 itula. Vaega muamua pe nei taua sa a fe i ni fualaau aemaise lava le vaega lea e i ai Seumanu ma Ia, i Afioga Savea. A. Savea pe 10 ea fualaau la e i O Savea ua uma mai fualaau e falemai e le ila. Ka ilo foi i langa vai le taumafa i le taimi lenei. A. Afai o i ai ni fualaau a i latou, e taua lou faafesootaia o le Matagaluega a Leoleo e saili vave i latou. Ina ia, aua o le tele ia o le afaina o le soifua maloloina ma le saogalemu pe a misi ia fualaau a nisi o i latou. Lua, pei ona e taua, o lo o i ai latou i gasegase o le mafaufau ua galogalo mea a. E i ai le vaega o auaunaga e tuu ai tulou Samoa ma le faafofogaaga se tauvae i o latou vae po o se taulima ina ia iloa ai le vaega o lo o o i ai. Faa-Peretania o le tracker. I se tala faafaigofie kai pei ia se GPS. I, e le pei o le mea lea na mau i le vao kikia a. Leai, leai, leaga e lua lea na mau i le vao kikia. O le vae ma le lima. E le la ese la le vaega lea a. O i ina, e taofi sao e aua ne i se mea a. A o vaega ia, e iloa ai e aiga, iloa ai e le soifua maloloina, faigofie ai ona saili i latou. Aemaise lava i latou o lo o maua i gasegase o le mafaufau. Yeah. E i ai nisi o le tatou atunuu lea sa maua nai o latou tama ma tina matutua ua, ua ese mai aiga. Lea na ave faafautuaga i ai, talosaga mo se vaega lea, mo se masini lea, a, ina ia faigofie ai. Aua o le upu moni lava, aemaise lava le tau malulu. Na o ni nai itulā e maua e, e alu ese ai mo tatou aiga, ae ono tele le aafiaga o lo latou saogalemu ma le soifua i le tau malulu o le po. Aemaise lava foi pe afai ua i ai ni nai itula e le i ai se taumafataga sa faia, a, o i la, e tatau ona ave i ai lau faamuamua. Aua ke faatali i le 24 itula. Lelei lou logo o le Matagaluega a Leoleo faapea mai le Matagaluega a Leoleo, toe fesootai mai matou i le isi 2 itula po o le 4 itula. Nai lo lou faatali ae tuai. O lona uiga la, e tatau ona faatino le vaega lea. Ah. Malo, faafetai ia Tumulevao. Ou te iloa lea ua tele ina malamalama le tatou atunuu i vaega ia ua afea i le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, manatu foi o lea ua tatou aga atu i le tau mafanafana. Manaia. Ia, o mea masani lava foi o le tau mafanafana Tumulevao, e le faapea a tau mafanafana ona le toe i ai lea o se au gaoi. Ioe, manatua foi le taimi lea tele na tuu ai a tatou fale na o, na o kini fale. Ia, ae o e tafafao ma, ae lelei lava le ta faamanatu i le taimi lenei. Na ona ou pai laitiiti lava i le vaega lea sa e tanoa i le taimi ua sola, o i latou e malelemo. Ia. O le tau mafanafana, toatele o le au fagota. A, a faafeiloai atu foi i le uso ia Leo, amuia oe aio, ka o lau pega po o ka lau ofia. Ai, o le taimi lea, e toatele ai i latou e malelemo. Le gata lau fagogota, o i latou e faaaogaina matafaga. Ah, o latou e fai ai taelega ma fiafia foi e laina. O tatou swimming pool po o vaitaele. Ah, manatua, ua i ai le Tulafono a le Malo e faaaogaina ai ia vaitaele i lou lao po o lou maota, e tatau ona i ai se pa. Pe, pe ke fai mai o le vaitaele pau tulou Samoa ma le faafofogaaga, Yeah. Tulafono lea ua i ai, e tatau ona i ai se pa e lokaina aua ne i sao ai se tamaitiiti. Aemaise lava tamaiti laiti. Tamaiti laiti. Ah, aua o le upu moni lava, afai tulou Samoa, afai o le maualuga lea o le vaitaele lea e i ai pe na o le 500, ae a totolo le tamaitiiti a ua e moe ua e le lava mai galuega o le aso, Yeah. e tele le aafiaga e ono malemo ai pe afai e leai se pa. Ae a i ai le pa, e le mafai. O lona uiga la, silasila i Tulafono ma aiaiga, ae te le i faataua se faatauina se vaitaele. A. Ia, ka me'i mai loa la i i le vaega lea pei ona e taua, i le faatuputupulaia o nisi o soligatulafono, pei o le talepe fale. Ua matauina le Matagaluega, oo loa i le sama po o le taumafanafana, ua fai si vevela. Ia. Ua manaomia se savili. Tatala loa ma tatou faamalama tatou faitotoa. A. I lou mafaufau, ina ia maua se toomaga o oe ma le aiga, a o le mafaufau o lau gaoi, faafetai lava. Faafetai lava mo le tatalaga o faamalama o tou fale. Ioe, o le a ou savalivali atu, le talepea se faamalama po o se faitotoa, ae o le a ou savali sao i totonu o lou laoa po o lou maota aua o lea ua e tatala mai le faitotoa mo au. A, o le fautuaga, ave lau faamuamua i lou saogalemu. Ia. Aua e te popole tele i le vaega lea o le vevela, o i e taua ai, faatau sau uili. A. Lua, vaai sau uili alu i le eletise po o sau uili foi le kapilipili. Ma e kama kapilipili Kama, ioe. E le alu i se paoa. Ioe. E sasa ai foi le tamaitiiti. Ioe. Ma loka ai loa ma oe ma Matagaluega a Leoleo. A, a o le fautuaga lava ia, a, e i ai ia faitotoa foi e taua security doors ia le faitotoa valavala. A, o le manaia ia o vaega ia, e mafai ona loka, sau le savili tulou, ae le sao mai ai le gaoi i totonu o le va lea. A, afai o, sa, o, o sauni le aiga e fai malaga mo se tafaoga, ia, toatele o i latou, lei, tatou talanoa malamalama asa. Ia. E puipuia e le Atua le tatou fale. Manaia lea vaega ua o tatou kerisiano uma. A, yeah. Ae manatua oe, faatino lau galuega ina ia malosi ai lou faatuatua. A, o le a le vaega? lokaka faamalama. Vaai sisi o le tatou aiga e logo i se faamolemole, sau e vaai le tatou, manatua o isi fuafuaga ia ma fautuaga a le Matagaluega. Vaai se isi e kiliaina le pusa meli i aso, i aso uma po o tailua aso ma kilia. Aua e vaai loa le tagata na oi oi, ua fatu le meli i totonu i e le o kilia. Tasi ia le mafaufau, leai se isi i le fale. Lua, o le lapisi. Ua vaai atu, ua fai o le umi o le vao, lea o aumai i fafo le lapisi tulou, tasi lava le make a le tagata na oi, e leai se isi i le fale, kufua. O lo o vaaia ka loka uma faamalama, leai se moli, tasi lava le make a le tagata na oi, leai se isi i le fale. O le avanoa lea, latou te faia ai soligatulafono. Lua, po na o le matala faasoloatoa o tatou i tatou faitotoa ma faamalama, ae leai se isi, tasi lava le make, leai se isi i le fale. O i la, ua tatou tatala ai le avanoa ia i latou, latou te faia le soligatulafono. O i e tatau ona talanoa i au tuaoi, talanoa i lou aiga, vaai se tasi e te talitonuina, e sau e, pe sau e leo foi lou la po o lou Se ou ke popole i saimigi e ke sau ua leai se saimigi. Ai, ke leai saimigi. Ke leai saimigi. Pe ke sau foi ua ua leai ma se falaoa. Pe ke sau foi ua matua leai ma se manufasi kou. Ua ke popole se ngā thing koe whaakau i le isi vaiaso. Get it back inside. Get it back inside. A o le sao, a o le sefeina o le tele o meatotino i totonu o lou aiga, o le vaega pito i sili lea e tatau ona ave i lau faamuamua. Tatou toe mei le isi vaega sau. Afai e ke e te foi mai lau tafaoga ua i ai ni mea ua faaleagaina i lou laoa po o lou maota, o le fautuaga, aua e ke alu atu loa suegi loa ma taumafai e saili po leai. Vili muamua le Matagaluega a Leoleo. Muamua, pe mafai ona sau se leoleo e alu muamua e siaki le fale po o a, po o saogalemu mo oe ma lou aiga. Lua, e omai latou te faia le galuega, e siaki po o i ai ni tulaga lima, tulou, po o se palapala foi se toto ua, ua po o lavea ai se tasi, aua e mafai e le Matagaluega a Leoleo ona saili ai po o ai. Aua o lau lava ia lea tala sau, o le tagata lea e ka le pea lou fale po o lou laoa po o lou maota, o tagata ua masani ai. O lona uiga, e i ai foi ma le avanoa, leaga maua e le Matagaluega a Leoleo, o la e i ai faamaumauga i totonu o le Matagaluega. O le taimi e saili ai ia, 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 ia tulaga lima, maua ai. A, Leva ngai le tusipasi o le tagata lele. Ua magafaau. Magafaau. Ia, lena foi pe maua ai se palapala po o se toto foi, e maua ai. O lona uiga la, aua tatou te vavevave. A, ae vili le Matagaluega a Leoleo, e oo foi i taavale. A, e tatau ona vili le Matagaluega a Leoleo. Ma le fautuaga masani foi sa. Vaai ia oloa anagata. A le mafai ona outou o ma ave, vaai se nofoaga saogalemu e loka lelei ai. E le gata i totonu o laoa ma maota, a o totonu o outou sa. Ma o le isi o kākou, ia o le tatou talanoa malamalama i le afiafi. Se pe mimika ia ae faaali le pusa o le telefoni i totonu o le taavale. Ah! Po o le pusa o le laptop o le Apple po o le a. Ah! A o le avanoa lea, e le iloa e au le gaoi. Po o i ai se telefoni i totonu. Pau lava le lou mafaufau, oi, o le telefoni, aisea, ona o le pusa telefoni. O le a le gaioiga? Talipe loa ma le faamalama o le taavale, talipe le loka. Ah. E feoloolo la le vaega lea o le talipe a la e insure lou sa. Ae a talipe e leai se insure. E le faia le gaoi lau taavale. O le pick-up lava ta sue mai ia vaega e fai i le taavale. Ah, o i e tatau ona ave i ai le faamuamua. O vaega ia e te faaleago. O le isi vaega, pe fai mai ia e leai se tupe po o se seleni i totonu o lau ato ae taatia i totonu o le taavale, e le ke faatoa suegi lava e le gaoi po o i ai, na ua malepe le taavale tulou. O lona uiga, o a ia oloa taua, oloa anagata o lo o i totonu o lau taavale, pe fai mai lava na o le pusa na o le akigi, tiai le lapisi. Ave uma i totonu a totonu o le tatou fale e loka lelei ai. O le isi vaega, o tatou teuteu taavale. Ah, fiafia ia ona gaoi e sau e gaoi vaega ia. Ah. Na ou te manatua le tasi o tausaga na vili mai le isi aiga. A ua la tu, tatou taavale lea ua tu i luga o ala. Sau lava gaoi kilia pau. Ah, afai ua tele se seleni ua e faaaluina i le teuteuina o lou sa, muamua, fai lau insure. Lua, vaai i totonu o lou lao po o lou maota foi lele i totonu o tatou fanua e faapaka lelei ai. Fai se alarm, ah, loka lelei ai, auā o le telē ia o le tupe e maumau pe a sau le gaoi ae gaoi, ave, ae leai se insure o vaega ia. O lona uiga, tatau ona ave lau faamuamua. Aua ke popole faapea a mea la ua ua fuga nei, ua tele ia camera foi ia e maua ai leai. Aua e tilotilo faapena. Fai lau galuega fesoasoani ma lau galuega puipuia i totonu o lou lava lao ma lou maota. Tuu le vaega na e mulimuli e tilotilo i ai pe a oo ina tupu se faalavelave. Ah. Malo, faafetai ia Tumanuvao, matagofie vaega ia ua oo i ai le ta faasoa. Ah, puipui mai lava mo le tulaga lea o le aveesea o mea totino. Le gata i totonu o maota ma laoa i le kalai o famalama. Ah, ia manatua foi la e Tumanuvao, a alu atu le isi tagata ua leva le po, ah, alu atu la e vevela atu. Ia na te i lea ua faaagaga i le moe ae le matala le faamalama. Ah, ia po o le faitotoa foi. Le isi vaega Tumanuvao, e tupu i taimi, e tupu ai tausaga uma i taimi o le taumafanafana. Masani tatou aiga Samoa i le mea lea o le fai pati. Ha. Ia, e le faapea la a fai pati, e na o tagata o le tou aiga. E fai le pati, sau ai le tou next door. Sau le pati, sau ai lau friend la tou te faigaluega faatasi. A. A la i ai ia nai tatou fanau i tatou fale. Fai si faatuputupulaia o soligatulafono matagaea i le taimi lenei sa e mafua mai e le gata ia i latou o lo o vaaia a tatou fanau, a o tagata lea tatou te milo faatasi ma o tatou valaaulia e omai tatou te pati faatasi. A, e ese la le faanoanoa o le vaega lea, ona e pau la, pau le faatamala ia te oe le matua. A, fai mai le tala a le isi vaega, se o tamaiti, leai. O le tamaitiiti, ae silasila i sau, 12, 14 tausaga, a o lo o tutupu ai ia faaletonu nei. O le a le malosiaga o le 12, 14 tausaga lea e tetee ai le 20 i le 30 i le 40 po o le 50 foi tausaga e faatino ai uiga mataga. A, aisea? Ua leai se malupuipui, se malupuipuia o lou laoa po o lou maota mo i latou. A, o le vaega lea e ave i ai lau faamuamua, e pei ona e taua, kau mafagafaga, o le fagu mafagafaga. Ia. A, tau mafanafana, paki. E le o fai atu le Matagaluega a Leoleo sau ma le faafofoga a le tatou atunuu i le afiafi lenei, aua ne i faia ni paki, leai. Ia. Pau lava lea o le fautuaga a le Matagaluega, fai le paki ae ave lau faamuamua i lou aiga. Ave lau faamuamua i lou toalua, tulou, ma lau fanau. Ave lau faamuamua ia te oe lava ia ma lou saogalemu ma le saogalemu o lou aiga. Aua e uma le paki, o le tele lava o aiga sau, e uma le paki, taape lau paki, ae tigaina tamaiti e tapena le fanua ma le fale. O le tele o lapisi o tigi fagu pia ma, ma apa pia. Ioe. Ma ane le faafofoga a le Sao lelei. Ah. E ke koe apa atu ma oso lou uita mulimuli. A ua tuai. Pe a tupu nisi o faafitauli ma nisi o soligatulafono. O le isi la sau e paki. Ah. O le lima le fagu. A o maka e feaveai. Ia. E suesue mea aoga tulou Samoa ma le faafofogaaga aua o lea e tupu. Tele o nisi o i latou, ua uma ona paki, ua uma ave mea totino o isi aiga. Tele o nisi o i latou ua fai le paki, fai limisa ma faaleaga ai mea totino o isi aiga. Nisi o i latou ua paki, ua uma ona paki, faaleaga atu ai ma mea totino tuaoi, tulou. Ia le gata i lea fai le paki o alu ma ave le toalua o le tagata. Sao lelei lava. Ua mea lea tutupu. O lo o tutupu. O lo o tutupu le vaega lea. Manatua sau, e le o se solitulafono tulou Samoa ma le faafofoga, aua e te vili mai ia te au. A, pe a, pe a uma le paki ae o ia le isi tagata fai paki ia ma lou foi toalua tulou. Po o le tama po o le tina o le aiga. E le o se solitulafono lea vaega e faamanino lelei i le atunuu. O le faakamala. Faakamala. Faakamala vao. Pau lava lea o le vaega o le solitulafono, o le o le tagata fai paki ma lou afafine po o lou atalii 16 ana i lalo tausaga. Solitulafono le mea lena ua fai. Lua, po ua uma le paki ae sau lou alo talavou pe laitiiti lea e faamatala ia te oe na i ai se vaega na tupu. Solitulafono le vaega lea. E le tatau ona tupu. O le tele o vaega, gaoi, faaleagaina o meatotino, faaleagaina foi o, o, o taavale ma mea faapena, o le solitulafono. Pau lava lea o le mea e le o se solitulafono, o le uma o le pati, ae o le tina po o le tama foi ma se tasi o lau fai pati faamalulu atu. E le molia ai se isi E le molia ai. Pau lava lea o lau tala e fai atu i te se matuai makavalia Kelise. E le molia. O lo o tupu le taimi lenei. Pau lava lea o le vaega o le a avea ai ma solitulafono sau, o le tupu o le vaega lea, a e faia loa se soligatulafono ina ia faamanualia ai, pe faafefe pe faamatau ai i latou o lo o tupu ai le faalavelave lea. A, le uiga o lau tala i le faalavelave lea, o le o ma lou toalua tulou. A, e te faia loa la, ona lavelavea o le Tulafono, ae le o se solitulafono le vaega lea, ae o le solitulafono, o le fai o le pati ae aafia ai fanau i 16 po o lalo ifo o latou tausaga. Tele la le vaega e afaina ai latou e faatinoina le vaega lea. Ae pei ona ou fai atu i le taimi ua sola, e le o fai atu le Matagaluega ma le Malo, aua le faia ni pati. Ae fai fuafua foi ni tuaoi alii. Ah, o lo o i ai ia nisi o tama ma tina matutua o lo o maua i gasegase tuga o le tino. Faamolemole e fia maua se malologa. Ah, ia o lau fautuaga lava ia, afai e le i faia lau pati nei, alu e talanoa i au tuaoi. Autafa o luma o tua, faamolemole e fai lau pati, e fai lava si leo tetele o laau, ia ae i ai le mafaufau faapea e tapuni i se taimi po o le 10, faapena a. A o le isi faiga pati, a le o atu lava leoleo i le Matagaluega a Leoleo po o sikulaki po o le country e tapuni, e alu lava e tau i le ao a. E tatau ona tatou fai ma tatou tilotilo foi pe silasila i nai o tatou tuaoi. Ia ma le isi vaega, e uma le pati, o lau pati, ae vevesi oulua ma le tuaoi. A, sao le tala a le matou susuga i le faafeagaiga ia Fatu nei, e le iloa ai ma se mea, pe le iloa foi e lau tuaoi se mea. A, ona la, o le faatamala. A, manatua, e i ai le malosiaga faaletulafono o le Matagaluega a Leoleo e taofia ai se pati pe afai lea ua i ai se vaega ua aafia ai le lautele, aemaise lava tuaoi ua faitio ai latou. O vaega ia. O le isi vaega na fuafua i ai lau fai pati. O le isi vaega, taimi o le faigaumu, a, Ia. Taumafanafana, faigaumu. Faafesootai le Matagaluega a le Fuimu. Fuimu. O oe lea la a pusa lau umu. Ae le o lou tago a pusa ae le ua le afu. Ia. Ka pe ka ku fuimu. Ka Omai ia ka le fuimu, fui lau umu ara la kau. Ara la kau. A, e tupu. Sa tupu, ma o lo o tupu. O le isi vaega e ese lou makapoko son. Ke vili muamua le fuimu. I, i, i. Faamolemole o au e fai la, e pusa lau umu. Ma ou te faamatala i ai, a, pe o se vaega o le afa itula po o 20 minute e asu ai. Ia ona uma loa laia lea. Ia. Ia, ou te talanoa foi nai au tuaoi. O lea la a fai lau umu. A, e faamalie. Ia, e malamalama. Malamalama lelei. Malamalama. A o lou usu la lea le vaveao, fai lau umu lea talanoa i tuaoi. Le vilia le fuimu, ia, lolovaia le tatou umu lea. O lona uiga, ma e ono molia ai foi la oe i le Tulafono. O lona uiga, tatau ona tatou taumafai e fai vaega ina ia puipuia mai oe mai le molia i le Tulafono, puipuia ai foi nisi o tatou aiga ma le lautele mai le aafia ona o gaioiga o lo o e faia. Ah. E i ai le ta polokalame Tumanu le mamao tele lea ou te manatua i le mea lea o le paki. Manatua foi e tele a tatou fale faafiafia lea e i ai. Sa. Ah. Ae mea e le faaaoga ai a tatou fale na e fai ai sau paki. Sao lelei. Ah. Uma ae alu le fale. Saogalemu lou fale, saogalemu lau fanau, saogalemu lou toalua, e le faatilotilo e lau fai paki. Ah. E alu atu ai ia la e saogalemu mea uma. E i ai le lagona fai mai e manaia le fale e filemu e uma lava e leai se vevesi. Ae pei ona e taua e ese le taua o le vaega lea. Manatua, o tatou fale kalapu, ua i ai Tulafono ma aiaiga e tatau ona usitaia. Afai la e te alu atu ma lau fia fai paki foi lele e te fia kamaa ai, ae togi mai oe e sikulaki i fafo, faafetai. Leaga o la foi e popole ma e silasila foi pulega o fale kalapu nei, ina ia ina ne i te i ua aafia o latou laisene ona o lou maemaea. Yeah. Ah, o lona uiga la, o le manaia o le alu i le fale kalapu alii. Ah, uma e tafao, fai sau tafaoga, sina taumafa foi sina ava malosi, toe sau i le fale. Ae i ai la loga. E te solitulafono i le isi taimi lou fealuai o i lau taavale. Ah, o lona uiga, pei ona ta talanoa ai, fai sau gaioiga ina ia puipuia mai ai oe mai le aafia mai le Tulafono ma le lautele. O lona uiga, pue sau Uber, pue sau taxi, a, vaai le tina po o le tama e momoli lelei oe i o le fale kalapu e tafao ai, a, ma ia tou o, tou o ma se tagata e le taumafaina le ava malosi. Na te vaaia outou i le autafao le le a taumafaina le ava malosi i le po. A, o i e ma e taua i tatou falekalapu. A, avatu foi le faamalo i tamalii o le tatou atunuu. Yeah. O lo o latou laina ia falekalapu. Ona o le usitaia foi o le Tulafono a lenei Malo, ia aua o le upu moni lava, o Tulafono lava tatou te o ai. A, ae o le fautuaga foi i le tatou atunuu, aua o le upu moni Lisa, o lea ua ou faalogologo ua amata ona tātā ia faafiafiaga po o social a nisi o Ekalesia, o mafutaga ma nuu, o se vaega taua lea. A, pau lava lea o lau fautuaga, silasila i Tulafono a falekalapu ma nofoaga ia, ina ia taofia ma faasaoina ai outou mai le afaina i le Tulafono. Ah. Malo, faafetai mo le tele o vaega taua ia ua aafia le ta polokalame a Tumanuvao, le gata i totonu o aiga, saogalemu, ia o luga o matafaga, ia tulaga foi pei ona masani ona agai i ai tatou i le taumafanafana. Ou te iloa ke le o toe oo i le tatou hotel. A ke iloa e i ai se lipoti oo atu ia oe i le tatou hotel, matau pea e toatele ia tatou. Ua. Foi no foi e, pau lava lea o le nofoaga e le mafai ona ou tuulafoaiina. Ia. A, ma te talanoa foi ma nisi foi o, o aso uma lava, e maua mai ai ia lau lipoti, a, i le aofai o tagata o lo o tatou hotel. A, le aofai o i latou o lo o lokaina i lea nofoaga ma lea nofoaga. O le upu moni ia, e le, e le mafai lava ona i ai se po faapea ua leai lava ma se isi o lo o nofo i le hotel. E le kai kave misi se Samoa. E le misi lava, o lau tilotilo i ai ma nisi o lipoti ma lau tilotilo i foi lele i fuainumera. Soli, e le, e le faaitiitia, ae faatuputupulaia. Masalo ona o le lelei o meaai o le hotel, tailo i ai. A o i e tau mai ai ia te oe ma au Samoa, o lo o toatele lava le tatou atunuu o lo o soliina le Tulafono. Yeah. A, ae o lau foi tilotilo i nisi o mafuaaga, o le faatauvaa ia o mafuaaga lea o lo o lokaina ai le tatou atunuu, ia ma tuu le tatou hotel, ia ma le tatou po, ia, potu sima, tau ia le potu sima, Ia, o le, pae ia, malulu, ia, a, o le faatauvaa ia o nisi o soligatulafono o lo o faia e le tatou atunuu, e mafua ai le lokaina i totonu o tatou sela. O isi o vaega o lo o tilotilo i vaega muamua, le usitaia aiaiga o le nofo vaavaaia. Ia. A, lua, ia, ua le alu i le faamasinoga sa tatau ona tulai ai. A, i aso sa atofaina mo latou faamasinoga. A, tolu, ia ua i ai nisi o i latou ua lima kēkē foi i le tatou alo ma fanau po o tatou taitoalua foi. Lea la ua nonofo i tatou sela. A, o le isi vaega, o i ai nisi o i latou o lea sa saili e le Matagaluega a Leoleo, na o laia lea ma le manatu e 5 tausaga o sau ua galo, ae leai. O lo o manatua pea lau agasala sa fai. A, lea la ua toe foi mai ai. A, ia o le toatele o nisi o i latou, ia, o tatou umu ia lea ua momoe faatasi i tatou sela. A, o lea ua omai sao mai oe i po o fea lava sa i ai, mai le totonu o tatou sela. E faaataata lafoga, ae o le faanoanoaga, ona o lo o i ai le tatou atunuu o lo o aafia ai. A, e le tatau ona tupu le vaega lea. Vaega muamua, afai o i ai sou nofo vaavaaia i le taimi lenei, o lau fautuaga faamolemole Samoa, usitai i aiaiga o lou nofo vaavaaia. Afai e i ai se vaega ua e fia uia po ua e fia faia e i fafo atu o aiaiga ia, o le fautuaga, faasootai lau loia. A, na te mafai ona ave se talosaga ina ia e mafai ona faatinoina ai se vaega o lo o e manao ai e ese mai mai aiaiga ia o lou nofo vaavaaia. Lua, afai ua aumai se aso atofaina o lou faamasinoga, alu i le aso lea e avatu le faamalo ma le faafetai i le tatou atunuu o lo o valaau mai. Faamolemole, o le a se auala e fai ai ona e le o i ai se avanoa tuatuagia foi lele o le aiga po o se maliu vaega faapena, e i ai se avanoa e mafai ona toe tolo. O lau fautuaga lea e fai i ai, o i luma o le faamasinoga pe vaai lau loia. Afai ua i ai se aso ua atofa e te tulai ai i le faamasinoga, tau ae alu. Ah, ae afai ua misi ona ua galo, tau ae oso loa i le aso sosoo ai, e kilia lou suafa. Ai ai i si vaega lea. Afai e ua i ai lou agaga e te alu e kilia lou suafa, aua e te alu i le 10 po o le 12 i le aoauli, leaga e te moe ai i le sela. Ah, ah, auā le isi aso. Leai. Usu i le taeao po po o le afa o le 5 po o le 6 i le vaveao, e te alu i luma o le mata, o le ofisa o le Matagaluega a Leoleo e mafai ai, o au sa tau ona ou tu i le faamasinoga ananafi, a ua galo. E tele le avanoa e mafai ona e alu ai i le faamasinoga i le aso lena ma e toe foi mai ai i lou fale. I lou fale. A o lou alu lea ua tea 11 ma le Asiasi taua o le faletalimalo. Malo a. Aemaise lava pe a e alu i le aoauli o le Aso Toonai. Po o le afiafi o le Aso Faraile. E feoloolo le afiafi o le Aso Faraile aua e te tu i le taeao o le Aso Toonai. A e alu la o le aoauli o le Aso Toonai po o le afiafi, e te moe i le po o le Aso Toonai, moe i le po o le Aso Sa. Faatoa e usu i le Aso Gafua. A, o lona uiga, afai o oe lea na e mafaufau, aua o lea ua avatu e le faifeau e oe e te faia le lauga o le Aso Sa, ia malie. Ke fiu e ke finau i le Matagaluega a Leoleo, se o au e faia le lauga, leai, e te moe ai lava i ina seia oo i le Aso Gafua. O lona uiga, e tatau ona tatou silasila i vaega ia, a, e tatau lava ona fai se fuafuaga, ae le i oo i le weekend, pe fai i le taeao po lava, ina ia mafai ona e toe foi mai i lou aiga i le aso lava lena. A, o vaega na, lua, afai ua e fia malaga i Ausetalia po o Amerika po o fea lava, faamolemole, alu i luma o le Ofisa o le Faamasinoga e siaki po o i ai ni au sala. Alu i luma o le Ofisa o le Faamasinoga e, po o le Matagaluega a Leoleo foi e siaki po o i ai se vaega o lavelavea ai lou suafa. Ia e toe foi mai, e seki ia oe, a, a o lou alu la lea ae te le i siakia, a o la i ai se tusi saisai, e lua mea i ai sau. O lou alu atu, taofi mai oe i le malae vaalele maimau ai lau ticket. Po o lou sao, ae ke foi mai, e sau sao lava e mua le tatou sela se i e tu i le faamasinoga i le isi aso. E tatau ona fai au siaki. E le o se faafitauli a le Matagaluega a Leoleo, a o oe lava e pau ai le vaega lea, pe afai e te sau ae taofi oe i le malae vaalele, pe te alu atu e te alu ae taofi foi oe i le malae vaalele. A, o i, o nai vaega faigofie ia, a o lea o le a tumu ai le tatou, tatou hotel, faletalimalo ona o lou faatamala. A, o lona uiga la, e tatau lava ona fai lau galuega faamaeaea lelei ma faamautinoa, ae te le i malaga ese. Afai o i ai sou faamasinoga o lo o loma, aua e taumafai e te sola ese ma lenei atunuu. Fai le galuega lelei, fai le amiotonu, alu e vaai le Matagaluega a Leoleo. Ua leaga e i ai nisi sau, loma le faamasinoga, a ua i ai le faatonuga a le faamasinoga e aveese mai le tusi folau. Ae alu atu loa e tau alu, ia o i ina la e mafai ona toe loka mai ai. E i ai foi nisi o i latou e le o i ai se aiaiga, peitai ua o, ae le toe foi mai. Tausaga pe lua pe tolu foi tausaga ae toe foi mai, o la lava e o lo o tatala lava le case e le i tapunia. O lona uiga, fai faalelei lau, lau gaioiga ma lau, ma lau galuega ina ia kilia ai lou suafa, sefe oe, ae te le i malaga i se atu. A faafefea ia Tumanuvao ia, aua o lea ua e saunoa nei i le vaega lea pe a faapea ua i ai sau tusi saisai a o le a e alu i Ausetalia, manino lava e le mafai ona e alu. Faapea o i ai ni au sala e le i totogia, a o lea ua e tau alu i Ausetalia po o fea se atunuu e manino foi lava e le mafai. Vaega lena, afai o i ai ni au sala foi lele o lo o i ai, pau lava le mea e manao i ai le Matagaluega a le Faamasinoga, ua i ai se fetuunaiga Totogi, ah. Togitogi. E te alu lava la oe, ai e sau ai le seleni. A faafefea la lau vaega foi e matua le totogia se tamaitiiti e tasi pe lua Tumanuvao? Maua le vaega lena. Ua leaga la, e i ai le vaega faafetai ua e taua i sao. Ia le kei e sisi afaina i le tatou leitio le vaega lea. A o le a ou le taua le suafa. Seumaga. Masalo, masalo. Leai ou te alofa, o lou uso e faamaoni. Faamaoni, ou te masalo mm. tamaiti le o Isako. Ah. A le o Isako. Ke iloa po o Savea. Pei e tau sao ia. Manatua vaega ia. E i ai vaega e mafai ona o ai latou e ave a latou tagi foi i le, i le faamasinoga, ma e ono taofia ai outou i le vaega lea. Ua leaga o lo o tupu, Sam. O lo o tupu le vaega lea, o lea ou te iloa lelei nisi o le atunuu sa faatagisia foi le fesoasoani. Yeah. Ona ua i ai le vaega lea ua le faamaoni i aiaiga o le faamasinoga, ina ia fai vaega ia totogiina o fanau ma nisi vaega, a, po o sala foi ua le faamaoni, e toe maua lava oe i se taimi. A, o le fautuaga la, pei ona ou taua i le taimi ua sola, fai lau suesuega, fai lau galuega ma le maeaea ina ia kilia ai lou suafa, ae te le i fai malaga ese. A, o le fautuaga la lena. Afai e te silafia ua sese le tagata o lo o tuuaia, vaai se loia e fesoasoani ina ia faamama lou suafa i vaega ia. A, vaega ia, e ese le faigofie, ae peitai, o lo o afaina ai pea le tatou atunuu i le Tulafono. Ah. Manaia, faafetai ia Tumanavao. Ah, o le fesili a Rita, ou te iloa la e okay ia ia le vaega lea e fesili mai ai ia Rita lea na i luga o le tatou polokalame Facebook, i latou foi e togitogi ia sala. Manino lava la e okay aua la e totogi. La e okay. Ah, la e okay. Lona uiga Rita, ia na e okay oe, ae faapea na oe e fia alu e vaai hani, ia totogi le pasese ae lelei ai oe vaai hani e koe sau ai. Ioe. O le mea lea manao Rita e sau hani e kafao, ia tau popole. Ah, fai se fuafuaga. Ah, manatua, pei ona ou taua i le taimi ua sola, e leai se vaega e aafia ai oe pe afai ua e faia se fetuunaiga ina ia togitogi sala. Pe fai mai yeah. o le sala 10,000 tulou Samoa ma le faafofogaaga. A la e togitogi. A la e togitogi. Okay. A o le sala $100 pe 200 a ua le totogia, a i ai loa ma le tusi saisai, yeah. e tele la le vaega ia fai. Ka ua sio le faletalimalo. Ioe. Mm. Sau ke moe malulu. Ah, ke moe malulu. Ah. Malo faafetai ia Tumava mo le ta polokalame te iloa ua lamalama faaiu le ta polokalame i lenei vaega le afiafi. Au, manaia vaega taua ia na afea i le lau saunoaga Tumanavao. Faamanatu a o le i oo tatou i le taumafanafana. Ia aua e le iloa e tatou mea e tupu i le taumafanafana. E manino lava Tumanavao, tele faalavelave e tutupu ai. Ia, tuuina atu nai minute ia totoe lau susuga, a nisi vaega te fia saunoa i ai ta te le i faamavae. Ua vaaia ma le faanoanoa le faatuputupulaia o le vaega lea o le faatinoina o le soligatulafono o le faamatau i luga o le upega tafailagi. A o lea o lo o faia e le tatou atunuu i le taimi lenei. Ou te le talanoa au ia i papalagi ma isi atunuu leaga le tatou polokalame o le polokalame mo le tatou atunuu o Samoa. O lo o vaaia le faaaogaina o le upega tafailagi i se auala sese e faaoo ai ia se feau foi lele o se faamatau i se tasi. Manatua o tatou polokalame ua mavae atu lea sa avatu faafautuaga. E pule lava oe i le faasoaina o ou lagona i se mataupu. Ah, o a ni motugaafa, o a foi ni vaivaiga, o a ni manatu lelei, le afaina. A o le taimi lava e te ave ai se feau foi lele e te faamatau ai se tasi, e te faaoo le manua i se tasi, pe alu atu se isi e te faatonuina e faaoo le manua i lena tagata, tele ia o le avanoa e aafia ai oe i le Tulafono ma ono molia ai oe. A, e tala faataitai, e i ai ia nisi o faamatalaga lea ta te vaai ai foi ma le faanoanoa. O le taimi lava ta te fetaui ai, sau loa ma le faamatau. A, o le isi faamatalaga, ia, o le alii lena e manaia lava i le faaaoga ai o le tulou, a, o le laau malosi, po o le agaese, a. O le taimi lava e taulai ai lau faamatalaga i se tasi ma e ma e faamatauina ai lea tagata, e mafai e le tagata lea ona ona ave sana tagi pe afai ua lagona e le tagata lea ua i ai se vaega ua iloa ai ua lamatia lona saogalemu po o lona soifua. A, o i la, afaina ai loa oe. A, e tele lava vaega foi lele tulou Samoa ma le faafofogaaga, e talafo ai nisi o upu malolosi, upu palauvale, a, upu mataga. Ae i ai loa se vaega iloa ai e le isi tagata ua avea ma vaega ua faamanualia ai po ua aafia, a, po ua i ai se vaega foi lele ua popole i lo latou saogalemu Samoa. E i ai la le vaega e mafai ona alu ai le tagata lea e fai sana tagi foi lele mo. A, tele ia o tatou pisinisi i Samoa e le o fiafia i ai le atunuu. Ou te le talanoaina lea vaega, leaga e i ai mafuaaga e sa'i ai le atunuu. A o le taimi lava e te avea ai se faamatau i lea pisinisi, aafia o le Tulafono. Toatele foi i latou o ave a latou faasea i tagata taitoatasi. Le afaina. A o le taimi lava e te avea ai se faamatau ma se folafolaga i se mea e oo i ai pe a lua feiloai, o le faamatau lena. E tele le vaega e ono aafia ai o le Tulafono pe afai ua iloa e i latou nei ua mautinoa ua lamatia lo latou soifua ma le saogalemu. O lona uiga la, faaaoga le tatou upega tafailagi e faasoa ai ou manatu, a, faasoa ai ia ou lagona, ae aua e te faaaogaina e faamatau e faaoo ai le manua i se tasi. A, aua o le upu moni lava, e tele ia o le galuega e toe aafia ai oe i le vaega lea. A, ma o lo o faatuputupulaia foi le faaaogaina pea o upega tafailagi e pue ai fusuaga a isi, Ia. E pue ai fukifukigaulu a isi, a, ia, e aoga i le isi taimi e fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Ia, o le fautuaga lava foi la e tatau ona silasila totoa aua e ono aafia ai oe lou tuuina lea i luga e aunoa ma se faatagaina, faatanaga mai e i latou o lo o aafia. O le isi lea vaega mo le silafia o le tatou atunuu. O le isi vaega pito i sili ona pole le Matagaluega i le taimi lea, upega tafailagi sau, o le aukau faasese. Ia. Se faamolemole a faapea na e faatau ia au taumafa i luga o le tatou upega tafailagi. Aua e te manao e avatu muamua le tupe a uma fiu le aiga e sue e leai se faleaiga. Ah, pe faatau foi lau taavale ae fiu le aiga e sue ae mea o le taavale gaoi. Ia. Ah, mo i latou o lo o faatauina atu po o faia ia, ia oloa, faamolemole, faamautinoa o oloa o lo o lelei ma atoatoa ma e te le o faaseseina se tasi. Mo i latou o lo o faatauina mai oloa, siaki muamua, aua te tuua se tupe i totonu o lau, o lau tusitupe, o le tusitupe a le tagata lea, seia vagana ua e tilotilo ma e vaai ma faamautinoa o le oloa sao lea, ma o lo o lelei le oloa lea. Aua e tele le afaina o oe, aua e moi lava e mafai ona e lipotia e leoleo sau, ae laki pe a toe maua mai lau tupe. Ia. Ah, o i la e tatau ona silasila i le tatou atunuu. Faamautinoa lelei. O sefe oe, ah! Manaia. Ae le i faia faafetauaiga ni o le upu moni lava o lo o toatele le autau faavalea ma le autau faasese o faaaogaina ai i upega tafailagi i le taimi lenei. Ah! Malo, faafetai ia Tumua le Vao mo le ta polokalame manatu ua maea le ta taimi, ia ae faafetai lava i lau susuga mo le faaavanoaina o le taimi mo le ta polokalame i lenei afiafi. Ou te iloa e fai si ou pisi, ia lea faatoa e malaga mai i le tatou atunuu. Ia manatu foi le isi lua i le tolu vaiaso o le a e toe faimalaga atu ai. Ioe, o le matua Kai a Niu Sila. Ia, ok loa. Ia, o le a tatou feiloai i se taimi lata mai, ae te le i alu, ia, a o lena foi ia tatou feiloai pe a toe foi mai, ae manuia lenei afiafi a Tumua le Vao. Faafetai i lau susuga Sau i lenei afiafi ma le tatou polokalame matagofie Samoa. O le agaga maualuga lava ia o le logologopiini o le tatou atunuu i vaega o le Tulafono mo lou silafia e sefe ai oe, a, puipuia ai oe mai le aafia i le Tulafono ma le aafia foi i nisi o soligatulafono. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu, maua le tatou atunuu i se afiafi fiafia ma le manuia ma fuafuaga foi o totoe o lenei vaiaso. Ia, ia mautinoa lelei o lo o i ai vaega o tatou numera e tatau ona faaaogaina, o le 111, o le numera lea e te valaau i le Matagaluega a Leoleo pe afai o i ai se faalavelave faafuasei o lo o lamatia ai le soifua o saogalemu foi o oe ma le aiga aemaise o meatotino. 105 o le vaega lea e te valaau i ai le Matagaluega a Leoleo e le gata i le telefoni ae mafai foi ona faatinoina i luga o le upega tafailagi pe afai le i se vaega te fia lipotia ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 0849 maua ai le fesoasoani i fautuaga mo oe i le Tulafono o lau aiatatau foi pe afai e te fia malamalama ai ma nisi o vaega e puipui ai oe ma lou aiga. Lenei afiafi sau, faamanuia le Atua i vaega o totoe o le tiute o lenei afiafi, faamanuia le Atua i le tatou atunuu. Faamagalo foi le auauna pe afai ua i ai se vaega ua le tautamalii i lau silasila ma lau faafofoga Samoa, o le agaga maualuga ia o tatou maua pea le saogalemu a tatou maua i lenei atunuu. Faamanuia le Atua i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Tai foi mo le ta polokalame a Tumanu Vao, tatou feiloai foi i se taimi o luma ia. Manuia foi ia malologa o lenei po. Faasoifua ia. Soifua ia. Radio Samoa. 1593 Samoa. O aafiaga o taaloga faitupe e faaletonu ai mafutaga ma aiga, o fanau, galuega, aafia ai le faasoa tau tupe ma le tele ai o le popole ma le lē mautonu. Aua e te matamuli e fesili mo se fesoasoani. O le aufaigaluega a le Mapu Maia ua i ai tomai faapitoa e fesoasoani mo oe. E leai se totogi ma e lē faailoaina nisi faatalanoaga. E talia so o se tagata e fia maua se fesoasoani mo se faatalanoaga i aafiaga o taaloga faitupe. Le Mapu Maia, telefoni 0800 21 21 22, 0800 21 21 22, mai le 8 i le taeao seia oo i le 5. Masalo ua e vaai i fale fomai po o taavale a le Fono ma e faapea ane, ua na o auaunaga tau soifua maloloina ma nifo matou te faia. E tele le fesoasoani e maua iā matou. Fesoasoani mo le ola manuia o le mafaufau, polokalame e taofia ai le taumafa tapaa, fesoasoani mo tinā ma pepe, fesoasoani mo faia o siaki i le falemai, fesoasoani mo sauaga i aiga, fesoasoani mo fanau ua iu mai le aoga. Mo nisi faamatalaga, taga'i ane i le upega tafailagi www.thefono.org pe valaau le 0800 Fono for You, 0800 366 648. Samoa, lua lua mai, masiasi mai. Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, 1593 Radio Samoa. Faamatafi atu le tatou polokalame ma le susuga i le alii manu o le Malo, Tu Manuvao Siki Asiu ma le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono. Tala itiiti le itula 9, ia, ma le taualuga o le tatou polokalame le ua vaai atu sulu tino. Faatasi mai susuga i faafeagaiga Pastor Robert Utumapu le gata foi le Pastor Tavita Levuka. Ia, ma le taualuga o le tatou polokalame lenei po, sina itula, nai minute, tatou faataga ai le agaga o le Atua, ia, e fesoasoani mo tatou e tauala mai ana auauna, ia, aua foi se faamalosi mo tatou i lenei foi aso lulu, ia, e faamaea ai foi ma faauma feau ma galuega o lenei vaiaso. Taimi o le filifiliga, usi mai a le faafofoga. We lift our nation unto you. Lord, let your glory fill this land. It's your desire, oh Lord God, into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of decision, waiting to hear the go. Samoa, come to the Lord. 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 Ua matou si'i atu lenei atunuu Iesu ia tumu i lou mamalu O lou finagalo ia o mai uma I le malamalama o lou alofa E toatele i latou i le vanua filifiliga Fatali le valaau Samoa Sau ia Iesu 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 Samoa Sau ia Iesu. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi. Thank you, Jesus. Paia lou suafa. Hallelujah. Auā o oe o le Atua e paia. Io Iesu. Thank you, Lord. Le paia lea o lau afio. Praise God. Mai le vavau e oo atu lava i le faavavau. Mai le amataga e oo atu i le gataaga. Aua o oe o le Atua o le muamua, o le mulimuli. Oe o le Alefa, o le Omeka. Hallelujah. O le amataga o mea uma, o le faaiuga o mea uma. A ua matou omai lenei po lo matou Tama e ala iā Iesu Keriso. Matou te faafetaia lau afio i lenei afiafi. Ua mafai ona matou maua mai i lenei taimi. Maua le manuia, maua le malosi e ou tagata o e o lo o mafai ona faafogafoga mai luga o le polokalama, aemaise i matou uma i le po lenei. Faafetai le soifua i ou tagata o le manuia o lau faamalologa. Faafetai Iesu i lou alofa tunoa ia i matou lenei po. Amene. Faafetai le galuega mana a le Agaga Paia e ala i le upu e luluina i lea aso ma lea aso ma lea taimi ma lea taimi. A o la matou tatalo i le po lenei, lolou mai lou lagi ma e faamanuia i matou. Agaga Paia fesoasoani mai, aua o i matou e vaivai, ae faalagolago i lou mana ma lou galue mai e manuia ai lenei po ma le polokalame. Faamanuia i maua o ni auauna faatauvaa, a ia tele lava sou viiga. Faamanuia foi le au faalogologo ma i latou e fiafia i le polokalame. Faamanuia i latou o tiute le leitio lenei po. Faamanuia mai oe Iesu le amataina seia oo i le faaiuga o lenei polokalame. Faamagalo, faamamao matou sese ma o matou agasala, e ala i le toto paia o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Amene. Praise God. Ia, viia le Atua, Samoa le atunuu pele i lenei foi vaega o le afiafi o le aso Lulu, tatou polokalame masani o le taimi o le filifiliga. Faafeiloai atu, faatalofa atu, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama, malo foi le folau. Faafeiloai atu ia i le au faafogafoga a le polokalame o le taimi o le filifiliga. O ai lava o mafai ona maua mai lenei taimi i le polokalame o e silasila mai, faafeiloai atu ia te oe le tagata o le Atua. Ia, i susuga i faafeagaiga i soo lava se tovine, ia, le paia maualuga i tapaau, ia, aemaise le lavaloa o Samoa o i luga o le tatou polokalama, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, o lenei po, ia, ua oo mai foi le tatou polokalama, taimi o le filifiliga, maua lou avanoa, tatou faasoa e ala i le upu a le Atua, manaomia foi lau tatalo. Ia. Talo mai mo i maua ni auauna faatauvaa lava ma le vaivai, ae o le mana o le tatalo, Ia. tatou te galulue faatasi e ala i le fesoasoani mai o le Agaga Paia o le Atua. Ia, o le faatalofa lea i lenei po i le paia tele o Samoa i ona itu tetele i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa foi, ia, le Susuga ia Sau, ia, aemaise foi, ia, lau Susuga Dave, malo soifua manuia. Ia, lafo atu i ina i lena itu o le vai, ia, e te amatamea i lenei po le ta polokalame, maualuga ai se viiga o le Atua. Ia, viia Iesu nei afiafi, faafetai atu foi i lau susuga i le faifeau. Ia, o le foi ua fai lou fofoga ma fofoga taumolimoli o le lagi, le lapalapa o Malo ina ia mafai foi ona auina mai e le Atua le mana o Lona Agaga Paia e tatou te mafuta faatasi ma fai polokalame faatasi i lenei foi afiafi ma le faasoa ma le atunuu. Po o le lufilufiina foi o le upu a le Atua, le foi ua e faatulima ma faatalofa foi i le paia o si o ta atunuu. Ia, viia le Atua i lenei foi vaega o le afiafi. Faafetai foi i le Atua mai lena foi vaiaso, na foi aso Lulu ua tuanai atu. Ia, seia oo mai foi i lenei foi aso Lulu, ia o le viiga e faafoi i le Atua Apati. Amen. Ia o ai na talutalu ma iluilu. Ah, Sa taumate i le ete lenei aso, lenei foi po ma lenei foi afiafi. Amen. Ia lea foi faafetai i le Atua e le mafai ona faaitiitia le viiga i le Atua ona o lona alofa ma lona faamaoni i lana puipui ma lana leoleo i lona aao faaloaloa ma lona aao taitai lea ua mafai ona toe moni mai le soifua o le atunuu aemaise foi o auauna ma faletua i so o se vaega o le lalolagi lea ua tatou mafuta i lenei afiafi i luga o le upega tafailagi. Ia, o le viiga e faafoi i le Atua. Ia, viia Iesu i lenei afiafi. Ia, a o le a tatou o ia i le upu a le Atua i lenei po. O le a maua se tatou tusi faitau faatasi ma le atunuu i lenei po i le tusi o le 11 le tusi a le Faisalamo o Tavita. 11 le tusi a le Salamo. Fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua, ia, ma le fuaiupu e tolu, ia, faasolisoli fua foi fuaiupu e fa pe a fua foi i le tatou taimi. Praise God. O le autu o lea, ma, o lea parakalafa e faapea o le faatuatua o Tavita i le Alii. Tafetau faatasi mai ai, faamolemole. Pastor le muamua ma le tolu. Ia, ou te faalagolago iā Ieova. Se a le mea tou te fai mai ai ia te au, ina sola ia e pei o le manulele i lo outou mauga, auā faauta o e fai amio leaga, ua latou lolo'u le aufana, ua latou tuu le ū i le fu'a e fana faalilolilo ai i e ua tonu o latou loto, auā ua fulisia faavae Se a le mea e mafai ai le tagata amiotonu ona fai. Praise God. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei afiafi e tusa ma le faitauina o Lana Afioga Paia. Ia, mai ia le Atua, ma ia i le Atua pea o Lona viiga nei ma seia oo i le faavavau. Ia, viia Iesu. Praise God. Ou te faalagolago iā Ieova. O le tala lea a Tavita. Fai mai Tavita, o lona uiga e atagia mai i le, i le, i le tala a le faisalamo o Tavita, lona uiga e leai lava ma se isi mea e toe faalagolago i ai. Lona uiga, ona pau lea o le, ona pau lea o le auala o le faalagolagona e faalagolago i ai Tavita, whatever problems, ah, o le a le ituaiga faafitauli, o le a le ituaiga loloko o le faafitauli e oo mai i le mea o lo o i ai Tavita ma lana foi auaunaga, fai mai Tavita, e tasi lava le, e tasi lava le tagata ou te faalagolago i ai. Ou te faalagolago i le Atua. Ai tala foi sa a ai foi a Sapakuka, fai mai a, pe le fuga le vine, pe le fuga le mati, leai ni povi i le fale povi, leai se mea, e tumau lava lou olioli i le Alii. Lea foi la e fai mai Tavita, lona uiga, whatever problems we have, o a faafitauli o le olaga, o le a le loloko o, fa, o, o, o puapuaga ma mea e oo mai e matagia ai le savaliga, e tasi lava le tala a Tavita, ou te faatuatua lava ia Ieova. Amen. Fuaiupu e tolu o le tusi lea na tatou faitauina, auā ua fulisia faavae, fai mai la le fesili na i lalo, se a ea se mea e mafai ai le tagata amiotonu ona fai? A o lea fai mai Tavita, pau lava lea le mea ou te faia, faalagolago i le Alii. Pau lava lea, pe solo le pa, pe le fuga le vine, o a uma mea uma e oo mai, pe fulisia le faavae, fai mai Tavita, ou te faalagolago lava i le Atua. Pau lava lea. Ae fai mai le tusi a le perofeta o Mika, ah, haleluia, e tusa ma le fesili, se a se mea e mafai ai e le tagata amiotonu ona fai? Ae mai le perofeta o Mika, fai le amiotonu. Ia fai le amiotonu, ia naunau i le alofa, ia feoai ma le Atua ma le loto ua faamaulalo. Se a se mea e fai e le tagata, le tagata o lo o i ai le amiotonu, le tagata o lo o i ai le faatuatua, le tagata o lo o faalagolago i le Atua, o le a le gaoioiga a lea tagata pe a oo ina fulisia le faavae? Ae fai mai Tavita, ou te faalagolago ai ia Ieova. Ou te faatuatua i le Atua. Ma le tala a le Tusi a Ieremia, amuia le tagata o le fai le Atua ma ona faatuatuaga, ae le faalagolago i lona atamai. Le tagata o le na te faia le Atua e tupu mai faalavelave o a mea e oo mai e faamuamua lava le Atua. Mai lea o le tala a le Tusi Paia. Amuia la le tagata e fai le Atua ma ona faatuatuaga, ma ona faalagolagoga, ae le faalagolago i le tagata. Fai mai le perofeta o Mika, manaia tele. Fai mai la Mika, o le mea la e tatau ona fai e le tagata amiotonu ma le tagata faatuatua, ia fai le amiotonu. O le a le mea e tatau ona fai e le tagata amiotonu pe afai ua solo, pe afai ua fulisia le faavae? Fai mai lea o Mika, toaga e fai le amiotonu. Ia naunau i le alofa. Se toaga e feoai ma le Atua ma le loto maulalo. Amen. Praise God. Pe fulisia lava la le faavae, faalagolago i le Alii. Ia faalagolago i le Alii, pei ona fai mai Tavita, se ou te faatuatua lava i le Atua. Ae fai mai Mika, ia fai le amiotonu, naunau la i le alofa, feoai ma le Atua ma le loko ua uma ona aoaoina i le loto maulalo. Amen. Praise God. Praise the Lord. Ah. Thank you, Jesus. Ma le tusi lea na tatou faitauina. Mai Tavita, ou te faalagolago ia Ieova. Se a la le mea tou te fai mai ai ia te au, ina sola ia, ina sola ia e pei o le manu lele i lo outou mauga, auā faauta, o e fai amioleaga, ua latou lolou le u, ua latou lolou le aufana, ua latou tuu le u i le fua e fana faalilolilo ai i e ua tonu o latou loto. Ke iloa o le mea lea o la e fai e le alii o le lalolagi. O la e saili, la e sau ma le u. Amen. Praise the Lord. O la e sau ma le u. Ae fai mai mai Tavita, se a le mea tou te fai mai ia te au o keso? Fai mai, se a se mea tou te fai mai ai ia te au? Ina sola ia, e pei o le manulele i lo outou mauga. Auā faauta, o e fai mea leaga, amio leaga, ua latou lolou le u le aufana, ua latou tuu le u le fua. Fai mai ia, e fana faalilolilo ai, vaevae. E fana faalilolilo ai. O mea nga lea ua tupu le vaitaimi nei, tele o le tagata fasi o le tagata pati. Amen. Amen. Mea nga lea ua oo mai le vaitaimi nei. Yeah. Sau lava le tagata ma le faga i le fale, se i tulou. Praise the Lord. Ua vaai le matautia o mea ia e fai. A fai mai, auā faauta, o e fai amioleaga, ua latou lolou le aufana, ua latou tuu le u i le fua, e fana faalilolilo ai i e ua tonu o latou loto. Amen. Ma o le mea lea ua tupu. Te i au faalogo mai sole. Kalo fai se tama foi lele. Pigi e kaka. Faapena foi la pei o lenei foi afiafi. O le fealualuai foi lea, o le fealualuai foi lea a le alii o lenei lalolagi, o la e fealualuai ma le a? Ma le aufaga, ma o la ua tuu le ulu fua. A, a o le, o le, o le, o le faga na mai a, e sau e a? La e sau e a? E faga faalilolilo. A, e faga faalilolilo ai le ua tonu o latou loto. Amen. Praise God. A. Amene. Sau e siu lou loko. Leaga o lou loko e te alu ai i le lagi. O le loko e mau ai, o le loko lea, leaga o le loko lea, o le, o le, o le, o le aoao mai e le upu lea. Leaga o le loko lea, o la e manao i ai le upu e aoao le loko lea, ina ia lelei le loko lea. Amen. Ina ia mafai ona tumau le loko lea. Ina ia mafai ona maua le viiga o le Atua i le loko lea. Le a le loko? Le loko lea e taumafai mai ai le alii o le lalolagi ma lana u. Mai e sau e faga, e faalilolilo, e te le iloa. Vaai. A o le taua foi lea o le upu a le Atua, matala ma tatalo. A lea fai mai Tavita, ou te faalagolago lava i le Atua. Faapefea la ona tou fai mai, fai mai ou te sola. Ah, mai ou te sola ia pei o le manulele i o latou mauga. Ah, a mai Tavita, outou na tatamioleaga. Le tou mea na na e fai. Na tou te feoai ma le aufaga. Ua uma ona tuu le u le fua. O le tou mea na la e fai, o tou te le omai ni mea lelei, o la e tou te omai ma le faga e faga faalilolilo ai le tagata o la e a, tonu lona loto. Ah. Amen. O a mea e oo mai, aua e te popole. E le tuulafoaiina tatou e le Atua. Amen. Fai mai Tavita, ou te faalagolago, ou te faalagolago ia Ieova. Ua ou faatuatua ia Ieova ou te le fefe i se mea leaga e faia e tagata ia te au. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Amen. Ou te le fefe i se mea leaga. Aisea? Ou te faalagolago i lou Atua, o lo o soifua le Atua. Amen. Mai Kavika ou te faalagolago i, ou te le fefe i se mea leaga. E ui ina ou savali i le vanu o le ata o le oti. Ah. Haleluia. Pe sau, o la e sau ua sau le tiapolo ma le faga e faga ai le loto o Kavika. Fai mai Kavika, ou te faalagolago lava, ou te talitonu i le Atua o lana faaolataga e na te leoleo lou loto. Amen. Ah. E le matautia o le Atua. Aleluia. Ua taumafai mai le alii o le lalolagi e faaumatia tagata o le Atua, o e ua tonu o latou loto. Mea nga la e sau ai le alii o le lalolagi, e leai se mea tasi na sau ai le alii o le lalolagi. La e fai mai le tala a le Tusi Paia, tasi lava le mea na sau ai Satani, na sau e fasi, faaumatia ma gaoi ma faaleaga. Destroy us. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, mai tala Iesu, e tasi lava le mea na ou sau ai, na ou sau ina ia tatou maua le ola. Ma ia maua atili ai lava. Vaai tatou le malosi o le mea o la e sau ai le tiapolo. Mai la e sau ma le ua e faga faalilolilo ai o le loto ua tonu i le Atua. Vaavaai. Ua ita leaga ua fea mea la ua i lou loto, o la ua tonu lou loto i le Atua. La ua luu e le Atua lou loto, la ua nofo le Atua i lou loto. Mea nga la sau ai, ae mai e sau e faga faalilolilo tatou. Ae fai mai Tavita ou te faalagolago i le Atua. Mai o ia se tagata e, haleluia, fai mai Tavita ou te faalagolago ia Ieova, o ia o lou malamalama ma lou olataga, o ai ea se ou te fefe ai? O Ieova o lou malosi, o ia o lou ola. E ui lava ina tō lauapi se itu taua, e tau, e tau ma au, e le fefe ai lou loto. E ui ina siitia se taua ia te au, ou te loto tele lava i lea mea. Aisea? Fai mai Tavita, ou te faalagolago lava i le Atua. Amen. Pau lava lea, faalagolago i le Atua. Mai Tavita, o le a le ituaiga faafitauli e ui ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, na ou savali i le vanu a o tilotilo i le oti. Ae le i liliu ai Tavita. Aleluia. Pe na faalogo Tavita o lo o sau le tiapolo, o lo o sau Satani ma lana faga e faga ai le loto. Ai le matautia o le mea la ua, ua, ua le aim i le, i le mafaufau. Ah, A ua aim i le mea o le lou loto. Le loko, le loto, le loto, le loto o lo o tautalagia e sili ona leoleo lou loto nai lo le leoleoina o mea uma. Amene. Leaga e tupu mai ai le amio. Ia leoleo lou loto. Leoleo faafefea? E leoleo e le upu lou loto. Aisea? A lea ua sau le, ua sau le alii o le lalolagi. La ua sau e ma le u mai e, e faga faalilolilo ai le tagata ua kogu lona. Vai, o le tagata la e sau e faga, o le tagata ua, ua kogu lona loto i luma o le Atua. Mea la ua kiga ai tiapolo. Fai mai le tala a Saulo ia Tavita, Tavita, se ke le mafaia ona lua tau ma lena tagata, ke le mafaia Koliata. Fai mai Saulo, se, se, se Tavita, se le, le tatou nei i luma. Ah. Vaai tatou nei, te i ua luma tatou. E te le mafaia, o lea ou te fai atu, e te le mafaia, leaga o Koliata na toa mai lava Koliata o laitiiti. Ae fai mai Tavita, na e fasia se leoga. Ae a le ulosa, na e fasia se ulosa. Ku mai ia au. Ou te faalagolago i le Atua. Amen. Faakuakua faalagolago Kavika, haleluia, pau lava le mea fai Kavika na le usitai. O le a le faatonuga ma le fasiga e fasi ai, e faalogo Kavika i le auala e aumai e le Atua e fasi ai le tiapolo. Na fai mai le tusi a le faisalamo e o le a le tusi a Ioane 15. E tatou te le mafaia se mea pe a le i ai le Atua. Amen. Mai le Atua, te le, tou te le mafaia se mea e tasi pe a a'u le i ai. Tou te le mafaia se mea lava e tasi pe a a'u le i ai. O le taua lea o le a? Tatou faifaimea faatasi ma le Atua. Amen. Yes. Tatou valaau i le Atua i se mea, so o se mea tatou te faia, e tatou te manaomia le Atua. Aisea? A lea fai mai lava le tala a le Tusi Paia, e tatou te le mafaia o se mea lava e tasi pe afai ou te le i ai i mea na e te i ai. Amen. Mai Tavita, ou te faalagolago lava iā Ieova. Ou te faatuatua, aisea? Tusi a le au Eperu, tusi masani. A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. A leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai le Atua. Pe afai e leai se faatuatua. Praise God. Leaga so o se tagata e alu atu e saili atu i le Atua. You must believe. E tatau ona tatou talitonu ma faatuatua ona faia lea e le Atua mea uma. Leaga e tala atu Tusi Paia, so o se tagata e, fag, e, e faalagolago le tagata, e fano. Ae mai le Tusi a Ieremia, ua ou loa manatu, ua ou manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia, ae le o le maleia. Samoa, tatou faalogologo, o la e sau le tiapolo ma le u. E faga faalilolilo ua vaai. Le upu lea faalilolilo, lona uiga e te le iloa, la e sau e, e, fa, e, e sau e taumafai e faga i se auala e le talafeagai ma le finagalo o le Atua. Amen. Faga faalilolilo, faga aua ne i iloa e se isi. Mea foi ngā lea ua tutupu le vaitaimi nei. Tele tagata ua maliu ae te i sorry, la e sue. La e sue le tagata na. Ah. Amen. Vaai tatou i ai ua oo lava i le soifua o le isi ua, ah. Ua maimau, ua faaaoga sese i ai le, ah. Ua faaaoga sese i ai le faga. Ah. Se i tulou Samoa i lenei afiafi. Ia lea ua tatou faalogologo, o le foi e fealuai le tiapolo ma lana Alivati. Amen. Lea ua tatou faalogologo le se vaai, vai talaga fai i talaga fai me ou te faalagolago ia Ieova. Sa la le mea tou te fai mai ai ia te au i ngā sola, o te sola. Ah. E pei o le manulele i lo outou mauga, aua faauta, o e fai amio leaga, ua latou lou le aufaga, ua latou tuu le u i le fua, e faga faalilolilo ai e ua tonu o latou loto. Ae fai mai Tavita, e au soe, ou te faalagolago lava, ou te faatuatua, faatuatua i le Atua. Amen. Faatuatua i le Atua. Faalagolago i le Atua. E silisili atu mea na te faia lo mea e faia e le alii o le lalolagi. Faalagolago ma faatuatua Amen. i le Atua. Praise the Lord. Pe fulisia le faavae. Fai mai Tavita, ou te faalagolago lava i le Atua. Leai se mea e tasi e mafai ona aveesea le Atua i lou loto. Ou te faatuatua, ou te faalagolago lava i le Atua. Amen. Ae fai mai lava le perofeta o Mika, fai le amiotonu, toaga e fai, toaga faatuatua, toaga e valavala'au, naunau i le alofa, tatou toaaga e feoai ma le Atua. Feoai ma le Atua ma le loto maulalo. Praise Pastor. God. Praise God. Ia le Alii. Thank you, Ia. Jesus. Samoa i lau faafofoga Hallelujah. mai lenei po. Praise the Lord. Lea ua talanoa atu le auauna a le Atua e uiga i le mataupu le 11 o le tusi lea a Salamo. Tusi o le tagata faatuatua lea o Tavita. Leai se tagata e pito i sili ona manaia ana tala e pei o Tavita. Sa sese foi Tavita ae le i taatia ai Tavita i lona sese. Amene. Taua lea o le upu a le Atua. Praise God. Aua o tatou e le atoatoa. Ia. E tofu lava le tagata ma lona lape po o se faaletonu. A o le taua la, pei ona fai atu le faifeau i le po lenei, fai mai Tavita, ou te faalagolago i le Alii. Ia. Po o le a lava la so tatou lape o tatou olaga, tulou, o le a se faaletonu, a tatou iloa faalagolago, Ia. E leai la se mea tatou te popole ai. Yes. O lea e talatala e Tavita lona faatuatua. Sa galue ai Tavita i totonu, e le gata o lona aiga, Ia. o le Malo Isaraelu, o le Malo Iuta, sa galue Tavita i le tele o galuega sa ia faia, sa fai i lona faalagolago ma lona faatuatua i le Atua. Amen. O le manaia la o le uluai tala a Tavita i lana tusi lea 11, na muamua aumai e Tavita, ou te faalagolago. Yeah. Na muamua aumai i fafo e Tavita le upu, ou te faalagolago, a o le manaia la o le faiga o le faalagolago a Tavita, e faalagolago i le Alii. Amen. Praise God. Leaga e tele ituaiga faalagolago. Ia. E ese le mea e fua i ai, e ese le mea e te faalagolago i ai, Ia. ese le mea ou te faalagolago i ai. O le tele la o tagata, Ia. e faalagolago sese. Ia. O le mafuaaga foi la lea e ala ai ona tupu le afaina o le tele o olaga e pauu ma taatitia ai pea. Aisea? E sese le mea la e faalagolago i ai. Amene. Praise God. Ia, e pei ona avatu e le faifeau le tusi lena a Ieremia. E fano le tagata, e fai le tagata mo ona faatuatuaga. Amen. E fano. E fano. So se taimi lava, Samoa a o e faafofoga mai, a e faalagolago i se tagata, o lou iuga ma lou iuga e fano. Amen. E fano. O le taua la o le upu i le po lenei, fai mai Tavita i lana amataga, ou te faalagolago i le Alii. Amen. E toe fai ifo la isi galuega i lalo ifo o Tavita. E toe fai ifo isi ana upu, ma isi ana tala. Ua uma ona pipii le amataga o le fuaiupu muamua, le mea la e center i ai le tagata lea o Tavita. Po o le mea la e auga i ai Praise God. lona olaga. E tuu lona ola iā Iesu. E tuu lona ola i le Alii. Aisea? E mautinoa e Tavita, pau lava lea o le mea e mafai na laveaina ia, Amen. sefea ia, manuia ai ia, ola ai ia, tumau ai ia, na o le a? Faalagolago. Faalagolago i le Alii. Amene. Oka le manaia, Samoa. Praise God. Ma la outou faafofoga mai le po lenei. Tatou uma lava o tagata, tatou te galulue mo le Atua ma Lana galuega po o Lona finagalo. Tatou te o uma i le lotu. Amene. O le auga o le lotu, e tatau na faalagolago i le Alii. Tatou te tatalo uma. O le auga o le tatalo, e tatau lava na faalagolago i le Alii. Amen. O le auga o le anapogi, e anapogi e faalagolago i le Alii. O mea uma e fai e le tagata o le Atua, po o le tagata galue mo le Atua, e fai lava, Amen. ae taula i le Alii le faamoemoe. Praise God. Aisea? Afai e leai so tatou faamoemoe, Ia. e faaletonu la tatou. Amen. Fai mai, aua ne i tatou momoe pei o e ua leai se faamoemoe. Ia. Aua ne i tatou lolotu pei se i ua leai se faamoemoe. Aua ne i tatou tatalo pei se i na ona fai o tatalo e le o i ai se faamoemoe. Aua e te ola. Praise the Lord. Ola e leai se faamoemoe. E leai se uiga. Ae a tatou ola, ola mo le Alii. Amen. A e ai, o le Alii. Inu, o le Alii. Moe, o le Alii. So o se mea tatou te faia, tatou te faia lava ona o le Alii. Amene. Pei la o le tala a Tavita. Praise God. Ou te faalagolago o ka le manaia. Yeah. O le mea foi la lea e, a, e tele o faigata e oo i lea tagata o Tavita. E manumalo a Tavita aisea? Leaga e sao le mea e faalagolago i ai. Amen. Pei ona ou fai atu na faaletonu Tavita aua na tou te iloa uma lava le faaletonu o Tavita. Ae te iloa le tala a le tagata lea o Tavita, fai mai, e ui lava ina ou pau, ou te le taatia pea i lalo. O le a le uiga o le tala? A e sasi, aua e te taatia i lau sasi. Yeah. A e sese, aua e te taatia ai. Amen. Ae a, vave na e faamaualalo. Praise God. Vave na salamo. Taua lea o le upu a le Atua. Yeah. E tau atu iā oe, tatau na e salamo, a ua e sasi, a ua e sala, a ua e agasala, a ua e faaletonu, a ua i ai se mea ua faaletonu ai tatou. O le mea vave a, salamo. Salamo i le Alii. Aisea? Leaga o le mea lea e vaai i ai le Atua, e fia silasila le Atua i se loto e iloa salamo. Tavita la, o le vave ia na faamaualalo o le tagata lea o Tavita. Amen. I le taimi na pau ai. Praise God. Na ia iloa faatoese, na ia iloa faamaualalo, na ia iloa salamo, o le ala foi lea, na toe vave manuia ai le soifua o Tavita. Aisea? Amen. O le tagata salamo, ma le tagata na te iloa le Atua e faalagolago a i ai, e ui lava ina pau, e le taatia pea. Ea, e folau pea. E i ai lava matagi vale o le olaga e oso mai. Pei ona e faafofoga i le po nei le tatou tusi lea, fai mai e faga le u. Ia. Ah, o le galuega lea a Satani lea e fai ia tatou. E ala mai a Satani i le taeao, ia, suesue, suesue fisi solo e faga, a. Alu e faga lea, faga ae lea, faga ae lea, a. La foi e te alu lau taavale, a la foi e faga ae oe Satani. Te i a foi lea ua sese le mea e fai i le taavale. La e te alu i le fale faigaluega, ae faga ae foi oe le tama. E alu atu foi i le fale faigaluega e faamisamisa ai. A. Le tele o galuega ia e fai e le tiapolo, o le auga o le faamoemoe o Satani, ia tatou faaletonu. Amene. Praise God. Ia tatou pauu. Ai foi le fuaiupu e 2. Auā faauta, o e e fai amio leaga ua latou lolou le aufana, ua latou tuu le u i le fua, e fana faalilolilo ai i e ua tonu. Tonu o latou loto. Fai mai o tagata amio leaga. Latou te lolou le aufaga, e latou te tuu le u i le fua. Amen. E le gata la o Satani e galue i tagata, maua e tagata le mea e tau o le amio leaga. Pe a latou faataga Satani. Ona galue lea o le mea lea i totonu o tagata ia, fai mai latou te faga le u. Tele lava olaga e toe faaletonu lava le isi tagata i le isi tagata. Le uiga lena o mea a Satani. A faga la lana u e faga i tagata amio leaga. Tagata amio leaga la lea e taamilo mai, taumafai e faapisia atu ai le isi tagata, faaletonu atu ai lea tagata, faga atu ai lea, faga atu ai lea, faga atu ai lea. A, e uma ifo le aso, ua toatele tagata e tafaga e le au amio leaga. Amen. Ma palalasi ai tagata, aisea? Pe a leai se faalagolago i le Atua. A o le taua o le tatou mataupu, faalagolago i le Alii. Leaga e i ai tagata amio leaga e faaaoga e le tiapolo, o tagata na na titilia tatou. E toe osofai mai lava e le gata i totonu o le aiga, totonu o le lotu, totonu o le Malo, totonu o se nuu, totonu o se fale faigaluega. A. Na e alu atu i le fale faigaluega o lelei lau amio. Taavili, taavili ia oe le au amio leaga la i totonu o le fale faigaluega, oo aga uma ae ua e amio, ua e amio leaga. Ia, amene. Aisea? Leaga foi mai e, e latou te faga le u. Praise God. Ua uma ona tuu le u i le fua. Ia. O le a le uiga o le tala? A alu la le u lea, e alu ma le fua, o le igoa o le fua lea e alu ma le u, o le amio leaga. Amio leaga. Mea ua uma ona tuu le u i le fua. Ia. A faga la le u e le alu se fua, e alu le u leaga o le u o le mea lea le faga e le aufaga. La la i ai le fua, la e lelea atu le u ma le fua, o le fua o le amio leaga. Praise God. Mea la lena e te vaai ai le mea, e i ai le mea lea o le tagata amio leaga. Ia. A alu i se lotu ae amio leaga, e i ai tagata o le lotu e pisia ai. Amen. Le tioka la le Tusi Paia mai faaeteete, a, ne i te i ua tupu ae se aoaoga e, e leaga ai isi e toatele. O le aoaoga e tautala i le tagata amio leaga. Amen. A sau le tagata amio leaga i le faapotopotoga o tagata amio lelei, a le faaeteete tagata amio lelei, e uma ae ua pisia ua amio leaga. Mea na i totonu o aiga, i totonu o galuega, totonu o le lotu, totonu o le nuu, totonu o le Malo. Amen. Ae a i ai le tagata amiotonu. Wow. Amene. Pe fulisia faavae. Ia. E le fulisia le faavae o le amiotonu. Toe faafofoga. Pe fulisia faavae. Ia. E le maluelue le faavae o le tagata e faalagolago i le Alii. Pastor, Amene. o e tatou Yes. faafofoga i ai le upu a le Atua i le po lenei. Amene. Oka le manaia fai mai. Praise God. Auā a fulisia faavae, se a se mea e mafai ai e le tagata amiotonu ona fai. Fai mai a fulisia faavae, fai mai o le a la le mea a le amiotonu e fai? E leai se mea a le amiotonu leaga la e a? E fuli ia le faavae, la e amiotonu. La e nofo i le faalagolago i le Alii. Amen. E le popole la pe a fuli, a mafulifuli mauga fulisia faavae, e le fulisia ai le amiotonu. E le maluelue le Faalagolago i le Alii. Faalagolago i le Alii. Ma le manaia. Amen. O le taua la lea o le faalagolago i le Alii. Yes. Pe fulisia faavae. Manatua, so o se olaga e faavae i le poto. Yes. Ah. Yes. Leaga o le tala a le Tusi Paia, e faavae le olaga i le poto. Amen. A le faavaea la lou olaga i le poto, Praise God. mea la na e alai na mafuli ou faavae. Ah. Leaga e sese le mea na e faavae ai. Amene. Tala atu se faataoto. Faataoto na e fai mai ea, e faavae le fale i le poto. Ia. E le mafai ona alu atu se tufuga e le iloa fai fale, ae alu atu fai se fale. Ia. Ah, na o ai le tagata e alu fai le fale? Tagata e poto e fai le fale. Ae a leai sou poto fai fale, o le fesili, o le a lau mea e te alu e fai i le fale? E leai se mea. Ia. Mea na e le fai mai le tala a le Tusi Paia i le tala a Solomona, e faavae le fale i le poto. E oo foi la i mea a le Atua, a iā oe, a iā a'u le poto. Ae, ae sao le faavae. Amen. Sao le faavae. Praise God. O le poto, e fai mai le tala a le Tusi Paia, e muamua ona mamā i mea uma. Le poto lena. Poto. Amene. Poto e maua e le tagata e faalagolago i le Alii. Le poto lea na ole ai Solomona ia i le Atua. Le Atua. Ah. Amene. Fai na ofo ai le Atua, fai mai le Atua ua ou ofo Solomona. Ua ou ofo le tele o mea e te le fai mai se isi lava mea. Ia. E tasi lava le mea na e fai mai ai, na o le poto lava. Fai mai loa le Atua, ia e ui lava na e le ole mai i isi, ah, fai mai ou te avatua. Ke loa le Atua, na te silafia lou lumanai. Amen. Na te silafia lou taeao. Na te silafia lou tuanai. Na te silafia le isi aso ma le isi aso ma le isi tausaga. Amene. Ae tatou te le iloa. A le fai mai a fulisia faavae, o le a le mea e fai? Ia. Le a le mea a le tagata amiotonu? E leai se mea a le tagata amiotonu, o la e amiotonu, pau lava le mea a le tagata amiotonu, tumau le amiotonu. Amene. Fai le amiotonu. Fai le amiotonu. Ko Aisea? aga fai. Tagata na la iloa faalagolago. Ia. So o se tagata faamoemoe, Amen. faalagolago i le Atua. Praise Samoa. God. E le se pe mafuli mauga, pe kaʻei taavale, Ia. pe pa le a le le po o le a le ituaiga mea e tupu pe mu le fale, Ia. po o le a lava le mea e oo i lou aiga, e le mafuli lou faavae o oe o le tagata amiotonu. O se a? Leaga la e faavae ia Iesu. Ia. Faavae i le poto lea e fai mai ai Solomona. Amen. Ah. Ia. E faavae le fale i le poto. Praise God. E le o le alofa e faavae ai le fale. Amene. Amen. e le o le alofa. Leaga e i ai isi tagata fai mai, o le faavae lava o lou fale o le alofa. Ia. Leai. Tusi Paia na e fai mai o le alofa o le fusi. Amene. Faavae le fale i le poto. Fusi le alofa. A o le alofa fai mai e fusi. Fai mai e faamausali e le faautauta. Mea na e tele ai tagata atamamai foi i le lalolagi, ae papa vaa. Aisea? E le o fusia. Amen. E le o faamausali ia i se faautauta. Ia. E poto, ae le iloa faautauta. Mea la na e potopoto lava vaai atu la e falepuipui mai le poto. Ia. Aisea? E sese le mea la e faavae ai. Tele o tagata e sese faavae o olaga. O le isi tagata e faavae i lona toalua. O le isi tagata e faavae i ana tupe. O le isi tagata e faavae i mea la e na te maua. O le isi tagata e faavae i lana fanau. E sese uma lava na faavae. Tatou o le faavae a le Tusi Paia. Fai mai e faavae le fale i le poto. Ae fusi i le alofa. Faamausali e le faautauta, fusi e le alofa. Wow. Amen. Praise God. Fai mai e aofia uma lava ngā mea i le upu e tasi. Ia e alofa i le lua tuaoi. Ia. Ia Pei a o oe iā oe. Amene. Pei a o lou alofa e ke alofa ai i ou a Praise tagata God. tulou. Ia. E faapena la le mea lea e manao ai le Tusi Paia. A, a ua alofa iā au, ia pei lou alofa iā au, o lou alofa i lau susuga. Ia, amene, ia. Ae le o lou alofa faapito iā au, ae le atoa lou alofa iā oe. Pena foi la i le va o le ulugalii, Ia. le va ma fanau, le va ma isi tagata. Mea foi la e tele ai tagata e, e nonofo ma fai mea leaga ai isi tagata, leaga e le o i totonu le mea lea. Amene. E le o faavaea i le poto, e leai se faautauta, e le o fusia i le alofa. Amen. A o le taua o le tatou mataupu i le po lenei. Praise God. Faalagolago i le Alii. Ia. Lenei aso, po o lenei po, lenei vaiaso, le au faafofoga a le leitio, taimi o le filifiliga, Amen. e faamanatu atu ia tatou le upu a le Atua, faalagolago i le Alii. Ia. Ua, ua faigata nei vaitaimi ua le o toe faigofie. Ia. Praise God. Ua faigata, tele o galuega ua faaletonu. Ka tipi itula, Ia. ka tipi galuega, ua faaletonu le lalolagi. Aisea? Toeitiiti lava sau Iesu. Toeitiiti lava sau Iesu. Ke masalo foi e laitiiti le upu lea toeitiiti. Ia. A. Ia. Ae a tatou tagofi e tuu mai ai i totonu le matua latalata mai o le sau a Iesu. Ua faitotoa. E tatau la ona tatou faalagolago. Aisea? Pau lava la lea o le mea tatou te ola ai, o le tatou faalagolago ia Iesu. Ia. Amene. Lea e sauni mai i, Praise God. feiloai ma le Ekalesia. Amen. Le atunuu pele Samoa. Ia. E le o le lotu. Amene. Atonu e te ita i le upu lea e fai soo atu. E le o le lotu e te ola ai. Amen. E te ola iā Iesu. Amene. Ona e lotu lea. Faafofoga mai la le manino o le mea. A manuia lou ola iā Iesu, e manuia lou ola i totonu o le lotu. E te lotu foi i se lotu, ke lotu faamaoni. Aisea? La e te faalagolago iā Iesu. Amen. Ae a e lotu, ae le o manuia lou ola iā Iesu, Amen. e faaletonu la lau lotu. Praise God. O oe le isi faaleaga mea i totonu o le lotu. Ah, o oe le isi fagafagaū. O le isi faatupu faalavelave. O oe le isi faaletonu, na e faatupu faalavelave i totonu o le le ua misa ai le au lotu talu ai lou ua. Amen. Le misi o Iesu, Samoa. Amen. Taimi o le filifiliga. Yeah. O lau lava faa, faaiuga, o lau filifiliga fai. O lou filifiliga o Iesu e fai ma alii i lou ola. Amene. A o le polokalame i le po lenei, ou te faalagolago i le Alii o Iesu. Yeah. Ma te fia faalagolago foi ia Iesu, ma te ola ai. Mea foi lea e leai ma aumai pea e talanoa atu ma faasoa atu le upu a le Atua i le mamalu o le tatou atunuu. Amen. Leaga e magaomia Iesu, e le gata i o ma olaga, i lo maua aiga, Praise God. totonu o le lotu, ma le siosiomaga. Amene. Samoa lenei po le tatou atunuu pele, Praise ou te God. iloa na e te faalagolago, koe taofi mau atili. Ia. Te iloa na e te faatuatua, faatuatua atili. Amen. Te iloa na i ai lou faamoemoe, faamoemoe atili ia Iesu. Leaga e manuia oe i lou faamoemoe. Praise God. E manuia tatou i le tatou faalagolago ma le tatou pipii ia Iesu. Amen. O le tala a Paulo lea na fai i le auvaa. Taimi na afatia ai le faigamalaga a Paulo. Yes. Ma i latou na malaga fai mai Paulo, aua ne i ai se isi e alu ese ma le vaa. Nofo i le vaa. Nofo i le vaa e te ola ai. Yeah. Talanoa i le vaa, tatou te talanoa i le Atua. Tatou nonofo i le Atua. Yes, faaolataga. Ioe, tatou vaai atu i le faigata o le lalolagi lea e i ai. Yes. O le a le tatou mea e fai pe a alu alu nei faapea mai lava o le a leai lava ni tupe. O le a la le tatou mea o le a fai? Yes, o le a le mea o le a faalagolago ai? O fea la tatou te faalagolago i ai? Alu alu nei fai mai o le a ma ma a. Ia lea tatou te vevesi atu lava i le faigamalo lea e i ai lenei taimi o le national a. A lea tatou te vaai atu i le agiagi mai a le tama lea e sau ai. E le faigofie mo tatou. A o le taua lea o le faalagolago i le Alii. Taua o le Atua. Faalagolago i ai tatou. Atua. Faamasani ma le Alii. Faamasani i le Alii fai mai e filemu ai. Amen. Le atunuu pele Samoa i le po lenei. Praise God. Taofi le Atua. Ia. Toe fai atu ia te oe, taofi mau Amen. le Atua i totonu o tatou ola. Praise God. Faalagolago i ai. Ae faalagolago atu, e te lagona lelei lava le mafanafana o le Atua. Ah, ae faalagolago, faalagolago ia Ieova e, e te lagona lelei le mafanafana o le Alii. Amen. Pei lava o la e te, ah, la e te faalagolago i lou tama, e te lagona lona mafanafana o lona loto. Amen. Oe le atalii ae alu atu nei e taoto ae faalagolago i le fatafata o lou tama, e te lagona lelei le mafanafana o lou tama, po o lou tina foi. Faapena le Atua. A tatou faalagolago atu, e fiafia ia. Aisea? La e iloa e le Atua tatou te iloa faamoemoe i ai. Yes. Amen. Ua lata mai Iesu. Praise God. Tatou vevesi, vevesi, tatou vaai i luga o le Facebook i le tele o mea ua sau i lenei vaitaimi. Ua oo i le folafolaga o le upu a le Atua pei o se tauvaga i luga o le Facebook. E le sau feau i ai. Pule a oe. A o le faamanatu o le taimi o le filifiliga. Amene. Toeitiiti lava sau Iesu. Salamo nei. Afai o lea e te faafofoga mai o na e faaletonu lou olaga. O le taimi o lou foi i le Alii. Salamo nei. E le fefe foi le upu a le Atua e fai atu ia te oe, leaga e tatau ona avatu le upu a le Atua, pe tiga le upu. O le upu na e te ola ai. Amen. E le faapea na o le fiafia e milimili le upu a le Atua. Ae alu atu le upu a le Atua ua amata ona maamaai le afioga a le Atua. Ae ika, o le ika lena, ae iloa faamaualalo ai. Amen. Ke manuia ai. Praise God. E ke manuia ai. Samoa le atunuu. Amen. Pei ona ou fai atu i le po lenei. Ke le o i e talai atu se malotu leai. O lea ma te omai i e talai atu. Na o Iesu, tatou te sao ai. Na o Iesu, tatou te ola ai. A o Iesu na fai mai o ia o le ala, o ia o le upu moni, o ia o le ola. O ai la se isi i tua atu? Amen. O i ai se lotu tatou te sao ai? O i ai se igoa o se perofeta po o se isi a tagata? Leai se isi, na o Iesu. Amene. Faamanuia le Alii ia te oe i lenei po ona o le tatou taimi. Praise God. Ia, tuu atu lana auauna. Amene. Ia, faauma le ta mataupu, a fuaiupu e 2 Pati. Praise the Lord. Auā faauta, o e fai amio leaga, ua latou lolou le aufana, ua latou tuu le u i le fua e faalilolilo ai, e fana ai e ua tonu o latou ala. Amen. O mea ia o la e fai e tagata amio leaga. Ae fai mai le mau le 37 o le Salamo, le talanoa mai, aua e te faameo. Aua la e te faameo. Po o la e fealualuai lava le akaka amio leaga ma le u. Po o fea mea la e i ai le tiapolo o la e, o lea ua tatou faalogo i le upu i le po lenei, o la e fealualuai ma le u. E faga ai le tagata faalililo, e faga faalililo ai le tagata o la ua tonu lona loto i le Atua. Ae fai mai le Salamo, aua e te faameo, ona o e amio leaga. Aua foi e te losilosi ona o e fai mea leaga, auā e le pine, ona seleeseina lea o i latou e pei o le mutia. E mamae i latou e pei o le vaomu'a tauolaola. Vaevae le ma, fai mai ma le faamalosi mai a le Atua mo tatou le upu a le Alii, a ia e faatuatua ia Ieova, ma e faia amio lelei, ia e nofo i le nuu, ma tausisi i le faamaoni, ia e fiafia lava oe iā Ieova, ona foaina lea e ia iā te oe o mea e manao ai o lou loto. Ia tuuina atu lou ala iā Ieova. Manaia le fuaiupu lea e faitau mai alii pastor. Praise God. Fai mai fiafia oe iā Ieova, fai mai ia, ma e amio lelei. Ia ma e amio lelei. O galeefagaga lea oe. Galeefagaga lea oe Sakagi. Aua o le mea lena a Sakagi lea e fai. E suesue faga solo, e suesue solo se isi e faga. Ia la foi e faafofoga mai Samoa i lenei po a. Praise God. A la e lamalama. E oo foi ia taua. Ia, ia. La foi fia faga ia taua. Ia, A e le mafai la ona faga taua aua e o lea e kava tatou ma sau i le toto o Iesu. Faapena foi le atunuu lea e faafofoga mai. Ia, amene. O lo o i ai le mana i le toto o Iesu e sausauina ma kava Praise tatou. God. Ia. E sau la Sakagi ma ana faga. Thank you, Jesus. E le mafai e le pulufaga Sakagi ona ati le mea lea e puipuia tatou e malosi tele. Taukia. Le power lea o le Atua lea tatou te ola ai. Manaia le faamalosi mai le upu mo tatou a Pastor. Taua. Mai e aua tatou te faameo ona o e fai amio leaga. Ia. Aua tatou te popole. Ah. Ae fai mai e faafuasei ana sele a. Amen. Faafuasei. E taua la le vave Salamo. Ka ilo la faga faalele ilo la e sau ai ma le kaka e a. Leaga o la e i ai le au faamafaga. Ia e le mafai mai kia e iu a le sele. Ah. E sele a. Po o le a, po o le a le malo o le tagata amio leaga fai mai, e, se ua ma ma, ua ma ma. Ah. Amene. Talanoa atu i le isi tagata na ae ou fai atu foi lea i lona olaga ae fai mai sole ua uma le ta taimi. Fai mai le tala a le tagata na. Se la e feoki tagata le ulaula. La e feoki tagata le inupia, la e feoki tagata. Amen. So se mea lenei olaga ua leaga lava mea uma. Fai atu ioe ua leaga mea uma. Praise God. A o lo o i ai lava le mana i le suafa Ia. o Iesu e lelei ai la mea uma. Amen. Ia, tuu atu lau susuga. Ia, o le a faaiu le tatou polokalame i lenei afiafi, le tatou talo. Toe faafoi lava i le Atua le viiga. Thank you, Jesus. Le Atua, uma le galuega a le tagata. Hallelujah. Foi atu ia te oe lou viiga, tumau le faatauvaa i maua ma lau auauna. A ia ia te oe pea le viiga. Uma foi ona matou faia se galuega, e matou te faapea atu lava le Atua, o i matou a ia o auauna le aoga. Uma le polokalame lenei po, agalelei i luga o auala i mea uma o le a matou feoai ai. Nei foi le sui ia Sau mo le faamaeaina o le tiute i lenei po. Manuia si o matou atunuu lenei po. Foi atu ia te oe lou viiga Iesu, ona o lou suafa ua matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Samoa, o le polokalame lena lenei po. Manuia tele tofaga o lenei po. Taitai atu le soifua ma le ola i le aso a taeao pe a tusa ma le finagalo o le Atua. Foi le Atua le viiga, tatou toe feiloai foi i se aso o lea foi vaiaso, le aso Lulu, ia mo le toe faauiina o lenei polokalame ma lenei afiafi. Susuga ia Lopati Utumapu, Tavita Levuka, soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua Samoa le atunuu pele. Lord. Ua 2 minute ua tea le itula 10 talu ai e i ai le isi a tatou polokalame lea sosoo mai. Ia, o le mea lea e faapena o le a faamatafi atu ai le tatou tautua i lenei afiafi. Ia, ae momoli atu le faafetai tele i ana auauna faafeagaiga, Pastor Ropati Autumapu, faapena foi le susuga o le faafeagaiga a Pastor Tavita Levuka mo le tatou polokalame. Taualuga i le tatou galuega lenei po, ia, lenei aso lulu ma le upu faauuina a le Atua ma le tatou polokalame o le taimi o le filifiliga. Se isi ona faaopoopoga o le tatou polokalame lena, ia, i le tā o le itula e 9 o le po o le aso Lulu o le vaiaso a sau. Ia, manuia malologa o lenei po, manuia foi feau ma galuega o le faaiuga o lenei vaiaso, tatou feiloai ai i le aso Faraile i le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou paaga uma lava, Pesa Robbins, alofa atu uso, manuia malologa lenei po, kisa so le fai, ia, ma i latou uma lava pe o maua mai le tatou polokalame lenei afiafi. Manuia malologa lenei po, sau si fanua seuseu, faasoifua ia.